А до речі, є якесь табу у ворога, кого вони на відріз не хочуть міняти? Є не табу, а є проблемні категорії через наші інформаційні війни. І, знаєте, як в будь-якої інформаційної війни є плюси і є мінуси. Ну, от певні мінуси всіх цих заходів стало те, що певні, як то кажуть, розпіарені категорії і для них, і для нас стали проблемними. Ми ж теж тут, як то кажуть, сильно припідняли нагору, да, всіх там чеченців і тому подібних. Хоча там, ну, пастухи з гір, та кому вони потрібні. Але це сприймається суспільством дуже важко. Для них це питання Азову, морпіхів з Азову, взагалі все, що стосується Маріуполя. Для нас от чеченці такий яркий приклад. Ну, а це правда, що Кадиров якось впливає на ці обміни так, щоб їх в першу чергу міняли чеченці? Ні. Це неправда. Тобто це він теж роздмухує цю інформацію, щоб Ну, а показати. вже ж, я всіх верну там і так далі. Ну, так що, всіх вернув? Ну, просте ж питання. Статистику треба дивитися. Да, говорите, раз этот, распространяли эти слухи, то он там, Кадыров собрал этих 150 украинцев, собирает, пытает их, меняет, на чеченцев, может. Короче. Чтобы везде чеченцы, чеченцы было, чтобы везде чеченцы, чеченцы было. Это задача Лубянки. От будущего, от будущего. Степан! Чавари, Степан, мяячу, китаян, хасакайха, хавор, вас, Степан. Степан! Це грубо олцу вообще. Степан! Тесла, и ты херё, мосол года, я извиняюсь. 1829, да. Хьажал, чӀогӀа несостыковкаш йолу дела баккхий аса го, и цхьа подтвердить деш, хазийта суна. 779 годехь вина ву аьлла, ма вай Биболт. Так, 29 годехь цуьнан 50 шо хила дийша, да? 50 шо хила дийша ма ду цуьнан. Серьёзно? Тоже 775 вина вуй? 79 ву. 779 ву, в 829 году цуьнан 50 шо хила дийша ду. ХӀокху вуьцу 35-летний стаг ву. Странно. Надо, сейчас я поковыряюсь. Это хорошее, очень интересное наблюдение. Кстати, что интересно, Дусо, а что они решили сейчас это найти, намутить спустя? Что в этой персоне было столь важного, чтобы это расследовать сегодня, спустя 250 лет? Да не, расследовать вац, по-моему, просто и цун Пушкине, да, хилла бохуш, какой-то, видимо, кто-то спустил слух. Хьехца вуй, вот. Да, ну, Лермонтов, Лермонтов, солнце, не знаю. Хьехош долу дукха хан ю Тесла, и сплетниш йолу дукха хан ю, а мел вара князь ву чохь дукха хьехийна иза. Иза вообще хилчий даже, да, иза Лермонтовех вайна цхьа баьлла пайда бац хеза доцург, и цуьнан тӀе привязать, а цуьнан кӀентий шортта хила хила мега, всякое может быть. И хилча вайна хӀун пайда бу аьлла, вопрос дара ас лоттург. Народный поэт Чеченской Республики, да, это вот. Ковчег вайхна, иза вайхна мегаш. У лукоморья дуб зелёный, иза вай язина. Умный цепь на дубе там. Да. Суна дуьххьара и хезна 2010 годехь хезна дагадогӀу суна. И цхьа яра цхьа нохчийн поэт яра, мила яра ца хаьа суна, и цхьана зудчо, короче, YouTube чу кхоьссинера, и цуьнан дневникаш, и цу Арсеньевн, короче, и цуьнан нанас, дневникаш, короче, вай са ешна хиллера, йо, тӀаккха и шен кӀанте уьш дийцина хиллера, и хьал де, тӀаккха цо уьш ягийна хиллера, да, са тӀаккха и Юрий Лермонтовс, цуьнан да вац, типа да ву боху иза, цо и шен кӀант ву аьлла, цкъа признать вина вац, Пётр туьллуш йолу цӀе, короче, даима шен первенцан хӀокхунна Михаил тиллина хиллий, тӀаккха и по расе, ну, хӀара чернявый ву, важа светлый ву, не совпадало, тӀаккха вай са дворянский школе и деша дӀаэцна хиллий, короче, цхьа тӀеман дукха, уьш юха цара хьалаайбина дац, в эту пользу свою историю. Пушкин хьалха доккха хӀума дац. Госдуме даьккхина. Адам, витхала Адам. Аса ми Госдуме тӀехь даьккхина и гӀуллакх цхьа целый, цхьа иза а йина, ю заново цхьа расследование, дуэль хилли, убийство хилли бохуш цхьа хӀума. Дуьйцу аса Лермонтовах лаьцна, в чём важность этого вопроса, да? Шен луучарна хьала ма воккху кхара адам, да, хӀун ду ма, аци важный. Тахана вай хьоьжуш деш ду цара, сен деш ду цара? Чему они хотят привести? Хьо данас дийцина долу де, шабаши вай гергара нах буй, уьш вай цӀийнах буй, типа гӀалгӀай, нохчий, гӀазкхий, де, цхьана цӀийнах буй бохуш, цхьа хабар яц юьйцуш. Цо юьйцуш йолу тематики, хӀари, ну, какой-то вот цхьа вокруг да около, короче, тема там идёт. Каждый по-своему делает, ну-то сбросы делает, но никто до конца так и не говорит. Да, Адам, Хьава дӀадоьллина меттахь ду бохуш, лелаш бу, да, нохчий мотт буьйцуш хилла ша верг о дуьнен тӀехь. Иштта лелаш бу кхуьш. Вполне серьёзно дӀахӀоьттина меттахь дӀабоьхкина бу бохуш, да. И ша дерриге хьадахьар ду. Чу веана Тайсун санна волчо, и санна тайпа сказкаш дийцча, я ещё понимаю, но на уровне Госдумы, да. К чему они клонят, к чему они нас ещё подготавливают? Ну, действительно, вай ду чӀогӀа наивно, дац, массо а хӀума проглатывать деш Ӏаш. Вот настолько, дац, хӀуъа дӀакхоллар бу кхарам, любойнаг дац. Жимти буц тешчарна, любой хӀума дӀакхоллар ю кхара. ТӀедес сийн буц яцахьара и бохуш дац. Это бусалба нах туьканара ахча дӀало. Бусалба нах болча туькан декхар оьхуш хила безаш бацара, вай тӀаьхьа балахь дац. И хьайца болу тугга вай Нохчийчуьра дӀабаьхьа бохуш, сказка дуьйцуш берш гина-кх суна, Адам. Бери выше, нох пайхамар прямой цхьаъ бу вай бохуш. Хийла нох вайн при тӀетасса гӀерташ, тӀелато гӀерташ, момент хьоькхуш, эпоксидный клей хетташ, хӀу дина вайн тӀелато гӀерташ. Юха ковчег вай долчехь, юха Аллахо, инна Божий сразу вайн передать дина ю. Через Ноха, короче, вуьш, массо а вуьш, язычникаш хилла, вай чӀогӀа хилла. У нас этих сказочников хватает, но они пытаются национализировать чужую сказку. То есть этот яц, мел чӀогӀа цара цхьа, невозможно, трудно их будет обвинять в национализме или в нацизме, потому что они чужую сказку всё равно, они просто её просто пытаются чеченизировать. Роль чеченца в ней поднять, понимая, что это чужая, внутренне, инстинктивно, неосознанно понимая, что чужая сказка и к нам отношения не имеет, но как-то к ней примазаться, короче, чеченский народ примазать. Нох пайхамарий, мух пайхамарш, мух пайхамарий, ковчег гий, не ковчег гий, цара юьйцуш хӀума яц, короче. Лишь бы своё, короче, о своём не говорить. Ламан, хьо нийса лоьхьа, Пушкино гӀаз лаьллина хила мега. То есть там у них там какой-то человек был, и он его, короче, поднять его, ну, с путешествия, иза гира суна, важа гира суна бохуш, знаменитости шу чу язъе. Иза вара веана, короче, и тоьхчунах тера ду цо. Он так, Ахмабар, тому 50 лет, как он может там, вот, мужчина лет 35 говорить? Хи долчул хазу ду хьан, Тесла. Именно и цо, и Пушкинс, и Эрзруме ванир, и болт даса бохуша. И плюс ещё он добавил там, он воевал с турками бохуш, кхин тӀе квасницу. И момент баят сана меттехь, короче, бибол туркош цини, туркош тӀе васкаш цини, тӀехӀоттун тӀом бина аьлла. И цхьана меттехь хьагӀийна дац, ну, Эрзрум вахана, иза Тифлисе вахана, иза Иране вахана, и ца воьдуш меттиг ца йисина дац переговорш еш с разными империями, дуй цхьана тӀе воьдуш, вукхунна тӀе воьдуш, нохчо вукху дӀанисдала еш. Но хӀо Пушкин боху труболет хӀо туркош дуьхьал тӀом бина аьлла цо цигахь, дуй. И момент хьалаьцна, гӀаскхаш цини туркош Османский империн дуьхьал тӀом беш хилла биболт бохуш, и дальше, короче, подрусскиш бац, хӀорш бу, кхидӀа сказкаш юьйцуш, иштта кур бу цига дӀабуьйцуш. Я знаю, что думаю, Лаймахо, очень даже подозрительно это. Скорее всего, и слух распространять деш, информационную война вести деш, оцу хенахь ма хилли, то есть империш, вайн ца хаахь, они-то этим занимались. То есть, видимо, они на Кавказе пускали слухи, что этот и Байбулат, короче, там с русскими спелся, это бо специально бехош, короче. ХӀумаш лелийначунах тера ду цара, через мул, через всяких свою агентуру муловскую. Отсюда йолчунах тера ду, я юьйцуш и хӀумаш дац, что вот, мол, иди, а Пушкин там, видимо, шен цхьа важность какую-то себе набить, и тот вот известный тагу, короче, как Абрех Зелимхан санна, например. Все о нём слышали, все о нём знают, что там военный цхьа лидер ву, не, там, не, большой храбрости. Цундела, видимо, шен мах хьалбоккхуш, короче, приписал туда. Получается, всё это Ахмабаев, это что он там с турками воевал, сам. И эта история, что он чин получил, из какую-то зарплату золотом получал, тоже пуч получил, из этой же серии. Скорее всего, именно это распространяли. Именно это, скорее всего, распространяли, и псо, и тогдашние распри, и слух распространяли. Именно они, скорее всего, распространяли, кхечарна, что типа из, то на содержании вуй, агент вуй, то Дудаевн санна. Оттуда хьадоху хӀума долчунах тера ду, Ламан хочет. Ты прав, возможно, это там может быть много чего интересного сокрыто в этой вранье русских. Тесла, и цхьана меттехь хьал, и цуьнан хьайогӀуш йолу, и кхидӀа долу цуьнан и хабар дац, иза Биболт, иза оцу генара зама ма яц, иза там сколько, шесть поколений сменилось с тех пор. И оцу, короче, генара дац, и цуьнан дукха дерг дуьйцуш ду, цуьнан тӀаьхьенаш даса, цхьана меттехь аьлла дац, иза гӀазкхий вайрса крепость чу балхо, иза вайра царна поручик хила бохуш, тӀе звание тӀе юьйцуш хабарш дуьйцу. Дуьйцуш дац иза, представь, хӀинца гӀазкхаш цӀийний, короче, дӀайоьдуш вай противостояние ю, тӀаккха хӀара царна болх бина волу, короче, ой, это не то же самое даже, что с Дудаевым было до. Советский Союз уже кӀелахь дисина полностью, короче, да, свой накрыть волной Советским Союзом, тӀаккха цхьаболчарна в порядке вещей служить, присягу давать, потом по армейской службе пойти вверх. В порядке вещей, да, цхьана дац хьо предатель ву бохуш, тӀех дечу дац. А тут не то же самое, ма дац, Биболт волу хан, вообще кхин хан ма ю. ТӀаккха хӀинца хӀун ала гӀерта, и царна, короче, присяга цо елла хиллехь, и вай жалование хьан оьцуш церан чин тӀелаьцна, и Ӏийна хиллехь, как они его потом баьчча, вайрса выбрали, да, мехкда, и потом и так далее, короче, хьал ма ван иза по службе, ну, и Нохчийчохь. И иштта цхьана кепара соьга вайрса хӀотталуш картина дац иза, дерриге тӀекхийсина ду аьлла хета суна, ша дерриге йомаш дац, цунна дуьйцуш долу. Да, абсолютно. И Ахмабаев, и хӀума дуй, что ему 50 лет, а тут 35 лет. Вот цо гойтуш ду-кх, что даже Пушкин, который какую-то записки, биографические, книжку как бы выпускает, это же не художественное произведение, а иштта типа журналист санна. Вот чу тухуш ма ю цо. То есть бакъ ду бохуш. То есть вот он там врёт так хамски, и, то я представляю, что российская пропаганда как врала. То есть пуч болчу нах тера ду. Шо дайш наной бойан бол дин тӀелаьцна, шу а дийца мегар дара хаьрган хетта иза. Ига муха ду, и действительно, из Грозной крепости вона, цунах лаьцна и легендаш ду, и именно цо йина йолу и номер ю цига хӀоттийна цо. Вона, ахьа, Биболт, ну, короче, ара кхайкхийтина, и дац, ара кхайкхийтина аьлча, нийса хир дац, койне оьхуш Ермолов Ӏийна хилар вац койне мел веанчун. Ну, всё-таки, и цига вона, короче, Ермолов сийна встреча добиться дина цо, шена Биболт мичахь ву хаьа аьлла, ахь айкхаллина, хӀу яра са, ахча кхайкхийна бахара. ТӀаккха юха кхайкхийна хьадийца аьлча, хӀу яра са, ша, и хьалаьцнарш дӀахецахь, ша хьадуьйцур ду аьлла цо. ДӀахоьцур бу ша аьлла. Короче, хьо накъостий хилла лаьцна бохкуш, тюрьма чохь, из крепостехь. ТӀаккха делахь хоьцур бу аьлла, Ӏа дош лой, лод, мела мегар ду ша ву Биболт аьлла. ТӀаккха юха Биболт хилар ца хилар идентифицировать вина иза, Паскевична, и вовзаш хилла бахьара, цхьамма вовзаш хилла, короче, идентифицировать вина. Действительно, и хилар нийса, иза и бакъ хилча, и цо, и цу накъостий дӀахецна-кх всё-таки, да, вот слово было тогда. ТӀаккха и дӀахецна, и чохь волуш хилла, юха иза накъосташ, короче, дӀахецна, и чуьра дуй тӀе летта, из крепостан летта, муха летта, цхьана кепара, и случай точно ю, но, хӀу яра са, цо присяга эцна, хӀара дина, важа дина боху. Вообще, из картины юкъе цхьана кепара догӀуш дац, и вот его потом дальнейший его жизненный путь, ша дерриге мел ду хӀума хьадуьсча, и вот и присяга эцна, и вон ду туркошна дуьхьал лаьтта, и да, са бохуш долу дац, ну, ца догӀу цига. Вай недостаток ю хьайна лама, что у нас из-за этой религии нету, скажем так, художественной уж яц, медиа нету своей. То есть своих писателей, режиссёров. Просто такие, вот хӀумах лаьцна, цхьа ши-кхо кино и кхо мультфильм яьккхича, уже всё, это было бы нашим, это версией, и никто не смог бы в головах вот именно и через это юьйцуш ма ю, в народные головы вот эти вещи. То есть, а так, поскольку у нас в этом смысле никто над этим не работает, все заняты хьуьжарш ислам Ӏамош. О, Димон, о, Димон, о, Димон бохуш, кино хьажий бен ца мега вайн. Валиди, мулиди, валиди бохуш, уьш юьйцуш, а туьйранаш юьйцуш, короче, чу ечу, короче. Цундела он абсолютно беззащитный, безоружный в пропагандистском, историческом уровне. И этим все соседи, раскы, все, кому не лень, пользуются. Тавхид Ӏамдой шо, жахӀале шо, дойш истори ти. Ад амале энаш. Машалла. ДӀабийца геройш болуш санна шай арадевлла шу. Умарик хилла шун законный герой. Хьалаьцна наложницан тӀе бедарш вайохуш. Мощный чувак. Иштта иза национальный герой. Иштта тоьти бедар вайохуш, наложница. Машалла, ма лев хилла. Представь, да, я шун майра, иштта майра хӀума юьйцуш хезий шуна цхьана? Лев Аллаха. Зударшна тӀекхийда чӀогӀа маьӀ хилла йиш. Муслимунович. Муслимунович. Уильям Чош Умарик. Чубер Умарик. Вот и всё. Дербентехь 40 штук лаьтта муха яьллина, цунах кино яккха езар. Муккар дац хьуна. Законный кино хилий. И цхьа факт тоьшам яр вайн дуьйна, и бусалба дуьйна, да, и хьожа йолу дин вай тӀеэцна доций. Цига кхаччалц хьадеъча, цӀена а хилча, нийса а хилча, вай Ӏадаташ догӀуш хилча, вай цу вайн дуьйна тӀе а лаьцна лелош хила дезаш дара, иштта цӀена хьабаьхкина болу нах, пайхамар, асхьабаш. Дац, вай цига лаьттах бохку гӀуллакх дацара, уьш тӀе лаьтта йолу, царна отдельный тронашна охьаховшийна хила безаш бара вай уьш, по логике. ЦӀоканаша олхаза куьйнаш деш Ӏийна долу бан? Да, да, да. Эри цу хенахь дуьйна тӀелаьццаллехь, тахана нохчаллехь вообще хьожа а санна ма яцара. Магомед Магомедов. Один Магомед Магомедов, два. Нурмагомед Магомедович. Да, Нурмагомед Магомедов. Уьч. Магомедович хир дара вай. Да, хӀинца, кстати, дукха популярный. Тесла, тахана тӀелоцуш доцуш. Так цига цу хенахь мича лоцур ду? Не, ещё популярный ма ю, чем Магомед. То есть ты помяни моё слово, лет через 20 ещё чаще Магомед, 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 что ли, боху дукха. ХӀинца ма бац и башха. Так, Ибрахим, вистхуьлуш ма вац. Мича вахана? Ламаз тӀаьхьара ву. Тховса. Та дуьххьал терахь ду аьлла, цига вахана. 80%, по-моему. Да, и ши, и ламаз кхойкхуш вацаре. Будалакшун такие, вон, ну. Да, представь, Ибрахим, что провокация вахана, что тархи вахана, чӀогӀа хиъна. И цӀехьа цунна киснахь, короче. Алло! Наггахь аьрру агӀор шеташ хуш, гӀарт йоккха жаш. Цхьа къийсто, короче, мол кхайкхина цу чу, короче. Цецбовлу. Иштта адам а яккха акхаро хилла, шилли аьрру агӀор шеташ вон мега бохуш, маьждиг чохь шеташ ечу. Хьавеана цхьаъ, короче, шен гӀуллакх деш волуш, паника бара. Ӏад витта, хьан да цхьа ведар хета. Милаш хитваьхна. Цхьа а маьждиг ца хилла церан, это враньё всё. Не, вон, пустыня аш болу нах. Какие маьждиги? Придумали после. А после. Просто бусалба нах ца беза хьуна. Сам. А, церан, мила, Тесла маьждигаш хилар со, хьошташ ма ца хилла церан. О, хьуна а денга, мы узнали тебя, бохур ма дацара, хьо эрна ара охьахиъна ца хилла. Хиджаб юкъа яккхийтинарг вац, ночной охотник. Цунна гуш ма хилла. А, ца мой ма хаьара, да, миччана охьаховш ву-кх. Не смотрящий по сторонам, сан пример яла ма елли вукху. Там как в тундре, вся пустыня у тебя. Вовше куьйгаш лаьцна охьаховш хилла мега, да, тӀулгаш уллехь долчо, тӀулгаш передать деш. Цепочкой. Къийса го. Давай, давай ещё о чём-то другом. Ну, то пайхамаре хилар массара Абу Хурайра хила ма ца хилла вукху. Жабеш пайхамарш ма бац. Улле хӀоттина лело. Абу Хурайра ма вац массара. Личный тулганосец, да? Да, камненосец. И миска иццал дуьйхьа служить дича. Шо за тӀеоьцуш, иштта миска ву ша, нускал базар, езар шена шен дӀаерзош. Ницкъ бац шен, тӀаьхьарг ор даьлла. Хьан дӀавало, манжечу дӀаяхьа, аьлла хьуна. Мел къинхетаме хилла ала. Аллаху акбар. Четырёхслойный. ЧӀогӀа къинхетаме бара, и шо вовше бохуш, кху ай тӀуьллаги чуьйла лела шош. Къинхетаме мичахь ву? Зуда ялош, накъосталла де, аьлча, и аьлла верг къинхетаме хӀун? Къинхетам боцург муха хир ву бах? И вообще опасно ву, вийца, и боцург хара ахьа. Хьо валаре сатуьйсуш дуьйна, хьан зуда дӀайига гӀерташ сатуьйсуш болу нах къинхетаме муха хуьлу бах, Алиев? Ваша лийр вац те бохуш, бӀаьрг бетташ Ӏийна. Лийр вара, цунах ас. Таба, со бана хӀарамаш шаьш гуш туьйшина, эй, ара шу тоьхча. Сан накъостий кхин болчаьрга бахий ас. Вай, хьоьга обязательно Ӏарбо хила ма ца бахий, Дала ду, хьан нохчийн ваша, хьайн бусалба дин дӀакхехьа, олу-кх соьга. Ас мукъа юьхь бан ас, эй, хӀара гӀурт дӀа. ХӀара Ӏарбойн гӀурт ас мукъа юьхь нохчийн ваша дӀа. Аьлча. Вай, хьоьга Ӏарбо хила ма ца баьхьа, ван а дина. Ма шайн ден дакъа дайалуш, олу-кх, шайн ден дакъа дайалуш, ду. Шайн Ӏарбош царна шайн ден дакъа дай, шайн эвлаяхица, шайн Мухьаммадица шайн ден дакъа дайалуш. Тубаре вай. Кхин сан агӀам цаьрга да дац-кх, цаьрга масса а байна Ӏаш ву-кх со. Ахь кхин вер ду цаьрга? Ну, хьоьга Ӏарбо хила ма ца бехий дела? Ва со да луткъана тӀаккха нохчо, а? Йоккхала мане. ТӀаккха шина нах хуьлу-кх тхо. Нохчашех чӀогӀа озалуш лийна хиъна суна, Алла. Шайн Ӏадаташца. Хьо кхечанхьа цхьана а дуьйцуш дац и Ӏадаташ, и культура, хӀума, нохчашна тӀекхаьчча. Вайн Ӏадатехь догӀуш дацахь, мегаш ма дуй, олу кхухара. Шу Ӏадат, шу лело. Муха олура, цхьа чу ваьлча, цхьа дика олура. Халиф, со сай чохь юар уже хӀармаш яц, сай чохь юармаш уже. Оха сай чохь уже укъаьш тӀом беш уже дуьйна дац. ГӀад вахана Ӏаш ву со. Шу хӀу йомуни, эй. Вай, хӀун яхьа дина, мина, ой, а, собар де, эй, вай, нохчий ду. Аьлчи, оха чохь ю кхорш, хӀокхаьча тӀом беш Ӏаш ву-кх со. Шайн ден дакъа аша текхатараш, но шу ямуъни шу мичара Ӏайойла, шайн ден дакъа тараш бохуш Ӏаш ву-кх со, ай. Твари вай. Хьан Ӏадат шарӀал хьалха даьхчи, хьан Ӏадат тӀехь шарӀал хьалха даьхчи, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу амар Ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг Шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоцу. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀехь мегаш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Дехьа и Ӏадат Дела ву-кх тӀаккха. ХӀунда аьлча цо бохург, Дала бохург ма ца до вай, Ӏадато бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь Дела лоцу вай. Маша Алла не согласна. Ай де дакъа дайла, ай де дакъа Фатхьи, Фатхьи. Хьан шен хен са ца даьккхина волу Асад а и сай де дакъа дуьйхьна, хьо тувар дуьйхьна дуй, хьо тувар дуьйхьна. Хьо тувар дуьйхьна, ас накъост царна дуьйхьна. Шен царна ва Ӏаро ала дуьйхьна, короче, дуьйхьна, дӀавигаш, сижойла дуьйхьна, гуьмсе дӀавигаш, хӀара туварре хӀокхунца цхьа и хачик воккхуш дуьйхьна, и бацийна йомаш дӀавигаш. Соьга элира накъосто, хьала ма гӀатта, хьала ма гӀатта, аьлла дуьйхьна, ойтар зертарна, йо дуьйхьна, хьо эцу курсолчу чекх ваьлла, оьгӀазсойталло, хьо гуьмсе ваьлла, оьгӀазсойтахь ду-кх цхьа зер, эццахь хьалаайалуш, и ши меттиг хьалаайалуш ду-кх вай, как бы, ну, хуучун хуур дуй. Хьала ма элла, элира-кх соьга, сан накъосто. И за рулем вара, со юхахь Ӏаш вара. Со хьалаайвелира. Уьттаренна. Уьш бист тӀам ца хилира, уьш бист хила яхьара. Ну, бадайча со вообще мел Ӏуьйгира. Девалег хьо юхи инар дац, ас эсана дуьйхьна легаш Ӏойдала автобусе берда хӀойтина цхьаъ динар дара, ас хьайн дедакъ декъа дуьйла, Фатхьи, Матхьи, Шатхьи, Хутхьи ю, ю, хьайн дедакъ дара. Хьуна тӀехь мел хӀиттина болчара декъа дуьйла шайн дедакъ. Тахана а ю хьуна, Фатхьи къонах ю бохуш, лелаш нах. Шайн дедакъ декъа дуьйла ас. Шайн дедакъ декъа дуьйла аш аьлла ас. Шайн дедакъ декъа дуьйла аш ду. Шайн Фатхьици, шайн Аллахьици декъа дуьйла, шайн Мухьаммадици декъа дуьйла, шайн дедакъ аьлла ас ду. Твари вай. ЦӀе яц адмиташ, адмиташ тера Фатхьи. Я хӀу ю Фатхьи. ВотӀален зуьйли. Мичара вара те, ва, Панкисера яра цуьнан акцент, и цигара вара те? Цхьа, цхьа Иордани, хьан, цхьа нохчи, хӀунда хьо вайн тоьаш дара-кх цхьа, хӀунда хьан динча, цхьа, шен пхьам хьаена аьлла, и тоьаш дара-кх вайн, короче, цо къутар-путар, иншалла, машалла аьлчахьана. Шен ден дакъа да, со цӀа а ваца цара реза дуьйхьна. Шен ден дакъа теха дараш дуьйхьна. Со хӀинца санна уьш бойуш хила, ас эццахь дуьйхьна, орш хьеккхир дара царна. Шен ден дакъа теха дараш дуьйхьна. Ма, ма, шен то, мел хир ма бу, дӀабаха бит. Цу маьждиг чохь лаьтташ болу нохчий бу, мисканаш дика ладугӀуш, ляпанаш ю тӀехь массарна, цецбевлла цу бахо дийца дуьйцу те бохуш санна. Итт тӀийрзан и камера йолуш, итт цӀоган кӀел бетташ мера болуш, и цхьаъ ара тесна, тӀаккха, хӀокхахь хӀинца хьалхе духарш дийца аьлла. ДӀатӀайна хир бара. Дела, тхан юьртахь дукха лелира юмаш дуьйхьна. Шайца нисцахьара эхсате ваьхий, просто дуьйхьна. Къамел де, хьо реза вара, сесаре ваха, ваьча дӀагӀур ваха. Цаьрца кофе я деза хьуна, я чай деза хьуна, хӀун еза хьуна олий. Чу и цхьа и гӀурт чу буттуш бара, суна бакъдерг действовать ца де, се цхьанна кофено, цхьанна юмна, а деварш мара дуьйхьна, ша боша таг волуш тагана дуьйхьна, цхьанна жинаши, цхьанна зударш дуьйхьна, лелийна болу гӀурт дуьйхьна, действовать де дац ара тхан деварш. Цо гӀо динера ца суна сайн и коьрта чохь долу дера. Суна бакъдерг ца повлиять ца дира. Ӏадика йоьллуш ваьлла, со дӀавахара-кх. Ӏадика штайн аьлла. Тхан юьртахь яра-кх уьш шайн ерриш е. Царна юкъахь мел хилла хӀума юй? Царна и ахчана йохка а йина мел хилла хӀума. ХӀинца тахана Рамзанна юххе охьа а хӀиттина, охьа а кхуьйсина Ӏаш ду-кх. БР а ца гӀуш ду хьуна. Кхетий шу? БР а ца гӀуш, Рамзанна юххе охьа а кхуьйсина Ӏаш ду-кх и хӀумаш. Финансовый, хӀунда аьлла дина, муьлхха аьлла дина, иштта ду хьуна. Проблемаш решать деш. Хьо дебил, хьо муха ю хьо финансовый, хьо муха ю хьо министр по финансам, хьо дебил. Чу дӀа ма веш ма дац. Сайн еза кусок хьаэц, ваза чамда ду хьуна, до дӀаяхча хӀоша велла-кх со. Бош Ӏаш йолу дебил шу-кх уьш. Шайн ден дакъа теха дуьйла, ша шайн ден дакъа те хьуна. Твари! И ФатхӀи действовал не на стариков, чохь Ӏаш болу шляпнаш тӀехь, куйнаш тӀехь. На молодёжь он действовал. И молодёжь потом привлекал за деньги, там, 200-300 долларов уж привлекал к себе вот эти вот свои банды, так скажем. Он и работать деш, на стариков где работать деш, молодцы, он работал, вот на молодёжь работал. Цхьана хӀума даш, вен бохуш, шайх хӀума еш. Ас бохург дац, и санна болу, хьан бохуш болу нах бац цара, на молодёжь действовать до шуна. Баккхийчарна цхьа жима хьекъал ду чохь там доцуш вац. Хотя бы мудрость какая-то присутствует. Цара хьан тӀе ца лоцу атта. А они действуют, на молодёжь действуют, начиная там 15, 14, 15, 13 лет. Иштта галбоху цара, шу Сири дӀабаханаш, иштта молодёжь ма ю дӀаяханаш, баккхийнаш ма бац цига баханаш. Баккхийнаш как идеологи бара цига бахана. Как командиры. Баккхийнаш Хьасанний до, Бабонний, цунна хьаькам санна вуьйла хьан боху, декъе охьа а дохкийта. АллахӀа гӀо до царна. И министр обороны ю бохуш йоккха. Цхьа проходимец ю иза, министр обороны ю бохуш, я цига цара дӀахӀоттийна, Кабнони, Мамони, хуй. Проходимец. Про него там можно рассказывать, я просто не буду здесь говорить. И деш дай вот, что сагукис. Аса до чохь яздина комментарий дагайогӀий шуна, ден, я посмотрел бы на вас, ден, аьлла. Как вы, ден, со стеклом, ден, сбривали свои бороды, ден, и удрали, ден, в Европу, аьлла. Ас реально сайн гинарг ду шуна дуьйцуш дерг. И мила вара, Степан Бандера, цо ма аьлла, сайн гинарг, сайн хууш дерг бен вай дуьйцуш дац, олу цо. И ас иза боху шуна. Вай юьртахь бара шуна дукха эцарна, и поддаться дина, егге и ваххабиш ю, и шу варш ден. Шакъ-рукъ, макъ-рукъ бохуш, цхьа цӀераш дихкина ден, и тварш ден. Англеш цара ден, шайн мажош жой дӀаяхана тахана, Германехь, Францехь, хӀунехь эццахь ю шуна уьш, и шу варш ден. Шух хеш бара дуй? Ас царна хаьа хьуна, ас шаьш хӀу ю, шаьш буьйций. Шайн ден дакъа теха дойлаш ден. Шайн ден дакъа ден. Твари ден. Шаьш бошан нах хилла. Доца совет Ӏедал долчу хенахь ден, шуна хеза хир цхьа истори ден, цхьа моллиг муьлхачу юьртара хилла ца хаьа суна, АтагӀара хилла ца хаьа суна, короче, ну, неважно. Маж дӀаяккха аьлча, маж дӀа ца йоккхуш, 25 шо хан ден, тюрьма а эцна. И 25 шо хан ден, тюрьма чохь техна эцна воккхачу стаг. И шен маж дӀа ца йоккхуш. Цара хӀуттан. Не бусалба там туда-сюда, хӀунда аьлча, просто гӀазкхий шен цабезам дуй, шен цаьрга дӀаяккхача ша йоккхур ма яц, аьлла, дуьхьал ваьлла. Иштта къонахалла, а шу ден, гезари ден, энграшци мажош еш ден, жей дӀайон лел, шайн ден дакъа теха дойлаш ден, а? Шайн суннатти, шайн Мухьаммади царна, а? Шайн Аллахи царна, шайн ден дакъа теха дойлаш, шайн мажош царна, а? Твари. Твари вай. Маж ца хилча, определиться деш, зуда йоӀ, борша йоӀ, ци йоӀ бош. Шайн ден дакъа теха де, шу ямуна хӀу ю, а, обезьянаш? Шайн ден дакъа деш ден. Твари. Ца кхин алам да дац шуна, твариш цара, ца кхин обезьянаш цара, кхин ца алам да дац шуна. Шайн ден дакъа деш ден. Шайн ден дакъа ден. Сайн жизнехь ден, маж лелина вац, лелийра йош вац. Сайн да велчахь бадаьлча, нис циркӀина лелина ас маж, сайн жизнехь. Кхин лелар йош вац. Нагахь санна хьо маж хӀунда яц аьлла, суна тӀевеанарг вац. Ас ша хьайн ден дакъа ю ду, аса хьайн Аллахе ден, аса когаш и, цуьнан и гален ю, хӀу и цуьнан гушан и, хӀун яхьа, трон тӀе вахьа. Ас эсте ва юллур ю хьо. Хьайн ден дакъа даг. Хьо боша таг гела дон соьга ара хьан мажун тецари. Хьайн ден дакъа текха тарика. Блядь. Вомаш ма дийца. Маршал ду. Маржа аллер аьлла, кхара хала тагрин бу вайн гуш. Михаил Юрьевич виси иза я Михаил Бибулатович хили цунна, хӀун хилар чуьра араваьлла ира со. Лермонтов вуйцу ас. Степан! Князя вара и бакъ ду бохуш, Биболти кӀант ву и бохуш. Ма дийца аьлча гӀуккхулаш дац. Баркалла, микрофон хьалатерна. Степан! Шун чӀогӀа реза воцуш ву со, и цхьа накъост вара кху чохь ас къамел деш хенахь, дӀаяьккхай, дӀаяйийша бохуш дац суна аьлла гуй, хьоьга эр дара ас, суна хьо адам ца хета хьуна. Кхин не то что соьга, цхьаьнгге иштта хӀумаш дийца оьшуш дац, со ца вайш веларам цхьа хӀума дара, хӀо чохь цхьана саго ца эли цуьнга суна, ладугӀуш Ӏаш ву со, ма ала иштта мегар дац аьлла. Дала шайн мах хадда бо шуна аша иштта и хӀумаш дуьйцучу хенахь. ЮьхьӀаьржа эр доцург ма ала. Ас ма ца ву кху чохь, суна мел чӀогӀа лаьара, хӀинца со и микрофон дӀа ца йина, со оьхьаза вийр вара, но оьхьаза ца вогӀуш, Ӏаш ву со, сайн Деле собар доьхуш. Степан, суна хьо пайда боцуш адам догӀу хьох. Ямарт адам догӀу хьох, дӀахаийта бара. Хийца бо. Степан, мила вара и хӀинца вай дӀавохуьйтур ву-кх, суна а ца хезна хьуна цо и хӀума олуш. ХӀинца дӀавохуьйтур пайда бац, хезар ду цунна ша аьлларг, аса къамел деш хенахь, хьаъ эс, Джамбетович со сравнить вина, и аьлла волу саг вуй, и мила велахь, сан вари да а велахь, суна лично пайда боцуш адам хета, ямарт адам хета, и питана тосуш верг вуй, кхузахь-м долу дела дуьйцу. Хьо Джамбетович сравнить вина цхьаммо. Может, ты не то услышал? Джамбетович сравнивать веш верг, и варакх, и ва. ВацӀийца ца дакъа суна. Цхьа къамел кху чохь и Джамбетович сравнивать деш верг. Ха, Трамп? Не, Трамп. Тесла. Тесла. Дукха. Короче, со чохь ца хилла, хӀинца-м цхьа муха эр ду, куьйга долу хи, белхаш, не, не, цунна цӀе запомнить йина. Не, цунна цӀе запомнить йина. Мила вара и, вай забанить вийр ву-кх. Ма ве, цхьа а банить ма ве, и оха чохь лела суна. Ма ве, со чохь ца хилла, и хиъна ас оза дац. Суна тӀедоьгӀна очкиш делахьара, хӀинца-м очкиш ду суна, хьо а го, кхин верг а го, я куьзга бӀаьргаш боцуш, иштта цхьа Ӏаш, сан вист хуьлуш, аз дойуш нах бу суна. Со ала гӀертарг хӀун ду? Зуламан дойна а чу веана вац со. Аса а забар йо, может, меня иногда зӀажиммо сов забар еш хила мега со. Ну, тӀаккха юха а со вовза а войш, хӀокху масийтта баттахь. Цо аьлла дешнаш дуй, суна лично халахетара, потому что иза ма ву кху чохь уже масийтта шарахь кху чохь волчух тера дуй. Иштта ала мегар дац, не то что со, даже со тахана чу веана велахь, и хӀума ала мегар дац. Меня оскорбило не то, что там меня с Джамбетовым сравнили. Джамбетов дурак ю. Цунна хьуна жинаш ара дохуш, может, когда-нибудь этот мешок с дерьмом в чувство приведут, но я не знаю, меня это не оскорбляет. Меня оскорбляет цхьа пайда боцуш агӀор ду. ДӀаяьккхийша оха чуьра, ара кхоссийша, цхьа Хьан элира и, аз ца дойдура. Аз ца дойдура. Всё, дӀадаккха вай, дӀадиждеш, всё. Аз хотя бы и Дела, хьажал, кханара эфире ма яьллина, ас YouTube чу хьажа хьаьжара, чу ма йиллина. Шун массарна а гур ю шуна. Эс саги юха а тӀаккха а ба ас. Со цуьнан сий тӀе хийцаш вац, но суна и адам ца хета-кх. И мер ду ас. И мел чӀогӀа деши хууш дохьуш велахь, котамаш санна, суна и адам ца хета, хӀунда ца хета аьлча, бехк-гуьнахь доцуш цхьа пайда боцу Птичий базар он, короче, бехк ма биллалаш, шайн къамел де. Марша вогӀийла, Степан, хезаш вала, марша вогӀийла. Степан, къамел дац цу тӀехь, нагахь санна хьан сий тӀекхийдаш вала дуй. И са мосто ву хьуна, хьо, хьайн къамелца а суна хаьа, хьо сол а воккха ву, хьо ву, чохь ветеран ву Ганнибалов. Ас чӀогӀа ду хьуна. Ну, чохь баккхий дукха бу, Булат ву, чохь Абак ву, Абаде ву, Саал ву, ну, баккхийнаш дукха бу чохь, как бы, ну, и кегийнаш хила мега, юккъе, может, баккхийнаш хила мега, ца хаьа суна. Хьан сий тӀекхийдаш верг вуй, и са мосто ву хьуна. Со ду хьуна, бакъда, некъахь вара, суна хезаш ду хьуна, движение йолчу хенахь, и чохь дӀайоьдуш ерг ду хьуна, и дошу, цхьа, вай, хӀун олу цунах, Украинехь батальонаш, сюда, сюда бохуш, и движение яра, ну, юха связь дӀайолуш, юкъа волуш, иштта, и хӀума хезира суна, бакъда аьлча. Ну, кхин вуьшта хьан сий тӀекхийдаш ду хьуна, суна чохь хезна вац, нагахь санна хьан сий тӀекхийдаш и велахь ву, и нагахь санна хезаш валахь. Ас цуьнга ала цхьа хӀума ду-кх сан, хьайн ден дакъа даьлла ду-кх ас цуьнга. Хьайн ден дакъа даьлла, хьо стаг борша ялахь дуй. Хьо стаг борша ялахь дуй. Связь я. Хьо Украина яла, Европе яла, хьо мича, хьо российский, хӀунда дина, короче, ца ала соьга, и фа дац, и ца ала соьга. Короче, кхеттарш шу. Хьо яла, хьо яла дуй, хьан, вай тӀекхочур ду. И аьлла-кх ас, ветеран. Аьлчи, бехк ма билла, Степан. Дукха баркалла хьуна. Ма ала, вай сихлой, цхьацца хӀумаш олу, со мел чӀогӀа дог даьттора, хьан, хӀокху чу вала гӀерташ, эцу цхьана шина сохьтехь, и тӀатеӀа еш, тӀаккха лайла ма боьха багале йийр ю ас бохуш, да, ас ю. ИбрахӀиме цхьа запись йинера ас, ю, Далла бу хастам, со цуьнга ла ца доьгӀна, я стер, кхин запись чохь ас цунна, уже жимма сайн дуй, муха цхьа, даже, мол, нервы успокоил и другие голосовые записал. Иштта ала оьшуш дац, я, ну, кхета со цхьа, соглас хьан чу а ваьлла, кхузахь ден нанна детташ болу нах бац, цхьа харцо юьйцуш хьан чу а болу, наглую, вайн юкъана питана деш, вай вовшийн дарбеш болу нах буй, цуьнга аьлча, я ещё куда ни шло, но соьга, я не заслуживаю этого. Всю свою жизнь я этого не заслуживал. Я не для этого, чтоб кхузахь цхьа саг вуй, ша, ну, короче, его, короче, дуьйцур дац аьлла. Здесь сохранён имперские сохранённые цвета империи, чёрный, золотой и белый. Что за значки у вас? Это образование среднетехническое и высшее. А кепочка? А здесь цвета флага чёрный, золотой и белый. Кстати, это самое, треугольник означает, его строили, это самое, пирамиды русские, поэтому здесь сохранён, ну, исторический, так сказать, момент, историческая символика. Я так понимаю, вы сами это делали, да? А, так точно. У меня советский паспорт, я не предал никого, а меня предали многие. А Путин, Медведев, Собянина, Шойгу, это самое, Воробьёва, Путин, Медведева, военный трибунал, судить по аналогии Нюрнбергского процесса. Они банда евреев израильского Моссада, американские ставленники, немецкая агентура СС. К сожалению. Вы сейчас, я так понимаю, в отставке уже? Я разведывательных данных не даю. Как тебе такое, а? Илон Маск, ахчанский донат. ИбрахӀим. Ой, ИбрахӀим. Это про донат? Дел два он скинуть ей ролик и нахуй, слушай. Вот это он крут. Вот тебе, видишь, вот. Пигмеи, дурей, ублюдки. Полностью в Кремле сидят. Ну как тебе, донахчи? И сам русских. ИбрахӀим, со скинуть дела, да. Чо? Всё, хьакхаьчча, баркалла, Саваш. И вообще онда ма цо дийцинарг. Бурса, везде, вот, даже везде засели. Представь, в Кремле израильский Моссад, африканский пигмей. И главное, его дураком не назовёшь, потому что очень многие вещи говорит, пускай смешные, но с небольшой изюминкой правды. А может, да, некоторые слова вообще правда. Очень интересный ролик. Ой. Это вам не Джамбетов. Тур Ӏаладаьккхина. Все повязка Иван. Этот хоть прибарахлился собственными руками, хоть цвета может объяснить, почему белый с чёрным. И каждый значок, среднее техническое и высшее образование. Отдаёт человек отчёт. Йох, ша приказ. Ахлю сунна Ӏамийча ма дика бусалба хир вара цунах. Да, лардойн вайс. Цо вообще огонь дӀайийр ма ю. Если ещё, я надеюсь, там, где он был, там мечети нету. Не испортят этого главного умного старика. Ибрахим, цхьа хаттар дара сан хьоьга. И нейросеть, и движение, и хӀун ю вообще, и маца юкъаяьлла? И хӀунда хоьтту ахь, цхьа хӀума даг... Иза хӀун ю, иза хӀун ю, ца кхийтира со. Ас юкъана бахьана аьлча, и подобный роликаш уьш кхиэш, со контакт юкъахь болу ас дӀа чу ма етти. Это нейросеть, это фейк, хӀун яхьа... Не, не, и ас, и юкъахь юьйцург, со ваша, и искусственный интеллект. Ну, типа, подделка шу хӀун яхьа. Ас тӀаккха хорошо, хорошо. Что случилось с Курском аьлча? Он утонул. О, Путин стон. Это тоже нейросеть, то ли, а что тут, Хасан? Де дакъаш декъадараш волу. Тогда нейросеть, он вообще, суна уя, уя, ари, инжица, суна ую. Эцхара, тем более, вот это, я цариха, он твоего хера. Ибрахим, вопрос к тебе был. Отвечай, объясни, что такое нейросеть и что такое. Я разведывательных данных не даю, Степан. Кругом пятая колонна внутри. И чё? И чё, Юда, кого-то, молодых дичь. Вай са бахьа ролик дон, дӀа чу тоьхна дон. Эти нейросеть хӀун яхьа динарг олу кхара. Вай шайн дегӀан да, аша даьӀни олу, ас дӀа юха дон, хьалхалера хиларш дӀа чу тоьхна. Это тоже нейросеть, блин. Иштта тӀом беш ву суна со гӀерта дон. Ма бе, Евросеть царна чӀогӀа хала ду тӀом бан, ма бе тӀом разведывательный данныйш хьагулъеш, хьайх лаьцна дӀа а ца луш, Ӏад Ӏийча пайда яхар ду. Кест хӀора ду, искусственный интеллект хӀун ю. Когда хьуна а, суна а, когда мы не умеем смартфонами и компьютерами пользоваться, только умеем нажимать красное и зелёное, а дальше сделают так, что для нас тоже можно будет, ши дош аьлла, хьайн луъу бат дӀахӀоттийча, выберите лицо, и вот оно будет. Ну, короче, я думаю, это программисты очень быстро сделают. Пока только это продаётся. Ну, и нейросети, евросети, это немножко другие вещи. Ибрахим, главное, шена хууш, разведывательные данные о себе не даёт. Делла Степан, цаьрца сан Ӏийса кӀорда а дой дуьйна, со меттехь вушна, хӀокхахь вушна Ӏа дуьйна, ас я вам докажу боху, дӀадолу-кх. ДӀа ца теш, со данный момент меттехь дӀа ма вай. Хьайн ненан мотт хаахь, дозалла ас до хьоьх, даггара и дезахь, ас хастам бо хьуна. Цунах ма кхераволахь, доттагӀа вилийлахь, ненан мотт хьайн бацахь, вайлахь вуй хаалахь. Хьо безаш волчунна кхоран аз ду хьо, хьайца уьйр йо цунна, беза. Ненан мотт ца хаар шен хаьрча ца ларар ду. Кхерчан да ца хилар маттаза вахар ду. Короче, Турция, там культурное мероприятие было. Жим де душа де закутать. Нахуй. Тахана, Ибрахим, название я с 27 февраля 2025 года, цхьа музей ю Дом печати хьалха. Цу чу баьхкина, выставка бах, каллиграфия на арабском языке яздина цхьа. И цара, Демирханов ю, Темирханов, и цхьа пхьархьа ву, хьенан ваьлла хууш вац и, хӀокху картинин сподвигло, и как можете рассказать, хӀун яздина, мила яздина аьлча, гӀуллехь лаьтташ кхин цхьа пхьархьа ву, цул кхо, и специально дӀахӀоттийна хир ву, и цхьа нах загнать бина. Ала сан аьтту бала, и хьуна скинуть йийр ю, там нету просто названия, только дата. Короче, просто ирча эхь ду-кх, какими вы кистями пользовались, изложаешь. Ну, у меня, ну, в основном это, хӀун цунах, компьютерца распечатать динарг хӀун цунах, вицлух со и дош. Короче, это реплика. Иштта кӀур-бу, сийна кӀур-бу, юха движение йоккхуш, туда-сюда, хӀинца кхин цхьа. Это, короче, говорит о том, что сейчас у нас появится с музея художник, и он у нас на родине будет наверняка каким-то министром, потому что Хадижат обратно объявила официально, что она уходит с поста. И тӀехьа лаьтташ йолу и покрышка кӀай бацара тоьхна, горшоком яцара те, отхожее место, наверное. Он дум ду хороший намёк на толстое обстоятельство, да, что не да. Тут немножко другая история. Эцигахь продолжение хир, ма еза син, шмондер ву, йовирзан, это возмутительно. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Ибрахим, они эти ролики снимают, специально видно было. Халиф, бусалба нах ца беза, я понял тебя. Сегодня только один пассажир был на Пхеньян. Уже ваххабитов не осталось, к сожалению. А ты не любишь мусульман. Большой карамат от шейха. Что это? Он, говорит, как-то разозлился на своего слугу, и свою шурин это. Он хотел его наказать. Шейх взял свой половой орган из-под свой этот изар, из-под своей этот нижней части одежды вытащил. Так удивительным виде она увеличился и поднял до плеч уже. И даже увеличил выше, чем плеч, говорит, удлинился у него этот половой орган, и начал с этим половым органом бить его. И этот хадим, этот слуга начал кричать от сильной боли. Несколько раз он так сделал ему, потом обратно вернулась. Обратно, как было, стало у него свой половой орган. Потом я понял, что этот хадим, что это Цо и дуьйцу хенахь ма хала ца доккху цо. Ах, бохуш, дац. Или он завидует, что не он был рабом, или он на этого шейха завидует. Не поймёшь этого красавца. Но явно он чему-то завидует. Вы думаете, мы говорим, вместе с Украиной против России можно? Нет. И там нельзя, и здесь нельзя. Те, кто воюет на стороне Украины, имеют гражданство Украины, живут в Украине, мусульмане, они имеют право и должны встать и защищать свою землю, свои семьи. Для них это джихад. И... Кто сказал? Я просто говорю. Что попало, рассказывает, и вы верите этому. Те, которые со стороны России туда идут, так называемые мусульмане, знаете, вы умрете там джахилийской смертью. Ни там не джихад, ни здесь не джихад. Знаешь, он даже сладкая парочка Твикс и то разногласия имеют. Удивительно. Откройте границы мусульман в данный момент из Египта. Египтяне, Египет окружена с египетской стороны. Из Иордании, из остальных Сирии, Ливан. Помочь в данный момент, физически помочь, как муджахид или воин, пойти туда невозможно. Все закрыто. Тебя на подступах арестуют и посадят. Надо быть реалистами. Нам сегодня сообщили, мы занимались этим вопросом, братья с Палестины, то есть с той стороны, что есть коридор через Египет, как мы можем помочь нашим палестинцам. Мы сейчас с джаматом обсудили этот вопрос, мы сейчас за это молимся, нас 12 человек, мы поедем туда 12 человек. Иншаллах, понедельник, вторник, среду мы вылетаем туда. Мусульмане, хватит сидеть на вашей заднице, вы что, охренели? Безбороденек дӀакхаьччи. Ещё у него упреки были, если ты призывал и призывал к джихаду, и призываешь сейчас, почему сам не идёшь, почему сам первый не идёшь туда? Кто пойдёт, кто не пойдёт, это не твоё дело. Учёных объявил, что там джихад. Джихад. То есть, если ты не можешь туда поехать, то джихад отменяется, что ли? Защищать мусульман, это является джихад. Иншаллах, откроется дорога, вы увидите, в первую очередь я, и за мной такие же, как я, пойдут защищать наших детей, женщин и стариков, которые они просто каждый день пачками убивают. Со шайх вац. Суна гӀуда чуьра дӀадаьлла хӀинца. Метта вайн воккха молла волчу а гӀой, хӀара нира аьлла тхан, оха хӀун де аьлла, цуьнга хатта. Марханаш Аллахьа къобал дойла, иман, ислам массара чӀагӀлойла. Машалла, блядь. Машалла, машалла. Дац, нана, и дар дика. Обращаясь к умме, к моим братьям-мусульманам, у кого есть возможность сейчас сесть в тачку или завтра и поехать забрать Кораны в Турции с одним братом чеченом, чеченцем, моим братом, забрать Кораны ждут, в Турцию надо поехать забрать, привезти для Европы 1100 Коранов. Альхамдулилля, на русском языке перевод Кулиева. Кто готов, всё финансируется, не проблема. Машина должна быть комби или какой-то нормальный, Мерс какой-то, короче, там 220 килограмм. Кто готов поехать, сейчас ко мне обращайтесь ради Аллаха. Жду вас в личной почте. Кто быстрее обратится, тот быстрее поедет. Альхамдулилля. В Австрии надо забрать этого брата, чеченца, и поехать забрать сегодня же. Сели в тачку и поехали, или завтра. Поехать в Турцию забрать Кораны. Аллаху Акбар. Халиф, главное, не забыл волшебное слово сказать. Ва ма дуккху. Беллачу тӀехь погонаш лепаш хуьлу церан заза. Ама да, ты дуьйш ваьхьа. Шахид ву. Хьан ву йоцу шахид ву иза? Тахана нах кегий нах гӀиттош Ӏаш ву хьо. Уьш гӀитточул хьо хӀунда ца ло, хьо хӀунда ца воьду оцу ялсамани чу? Чу вал ца доху. ХӀунда иштта они вообще смотрят, даже сюда. Смотрят, сколько люди, которые их за каких-то бабуинов, я не знаю, ну, сегодня говорит, Маршалла хуьлда, Дала дукха вахойла. Массаьрга даккхий маршалла. Диканца дукха марша йойла, Заза. Хьо чу еача, и ша и бус хьакхетта марха бац, и марха санна гӀуллакх хӀокху чат чохь. Дала диканца дукха йойла, Заза. Яцахь йиш яцара дуьйхьа, тхо хьоме йиш. ХӀокху со мел чӀогӀа хилла вайна гӀай хьуна, Заза, хӀо чохь вистхила ца вуьту со гӀай. Блокировать вогӀу гӀай со. Бусалба нах ца беза гӀай, Заза. Бусалба нах ца беза гӀай хӀо чохь. У всех свои недостатки, обарг. Ну, ош вообще дуьйхьа. Ош вообще къаьстина. Къаьстина цхьа боьха кефираш бу ош, хӀокху бусалба нах ца беза. Куда же его? Со ваххабиш би. А. Цара хьажи муриш беш ву. И? Гучуваьккхина. Не надо было это делать. Он главный поставщик последних ваххабитов, которых я пытаюсь спасти, отправляя их в Мумбай, Дели, Мадрас и Пхеньян. Цига ара а ваьлла, лата, лата, даг сан догӀан, лата, ваха лаьаш воцуш верг, лата догӀан, ара вала лаьаш воцуш верг, Деле доьзна, Делан шана, Делан вахана, цуьнан ийман ле заьӀап ма ду, цуьнан нохчалла кӀезиг ма ю дац догӀан. Ицца тӀехь ара а ваьлла, ицца некъа тӀехь къахьега ара а ваьлла догӀан, зуда, таг, цхьа а башха вац догӀан. Ицца некъа тӀехь ара а ваьлла, иза боьхаллин дуьхьал а ваьлла, и хӀокху догӀан пачхьалкхе ца яийта, хӀокху пачхьалкхехь и дӀа ца хӀотто дуьхьал а ваьлла, лата догӀан, ара вала, даг сан волуш вацахь, цуьнан даг чохь, наса вала ца вахь, цуьнан даг чохь и ара вала дагахь дацахь, Делан вахана вац и вуьззина догӀан, нохчо дац догӀан. Цуьнан ийман заьӀап ма ду догӀан. Цо ша ладогӀа ма деза. По-моему, я когда-то это слышал, зударий, боьрша, все, ша век ара ваьлла, Хьайн доьзал кхаба, хьайн да-нана кхаба догӀан, хьо дика боху боху. Да, вай гӀуллакх долуш дац догӀан. Къанвелла вешан волу стаг догӀан. Делахь шен ирс дан цунна велча. Делахь тхуна догӀан, и бохура, оха бохуш, гонда хьийзаш болчара а бохуш догӀан. Меттахь велла ахь хӀун дан догӀан. Кегий долуш догӀан, молодой волуш, гӀеххьачул гӀеххьа догӀан. Да, мула догӀан. Аса гӀеххьачул да догӀан. ДегӀан могушалла галъяла, гӀерта йолаллалц даха кхидӀа догӀан. Синош догӀан. ГӀазар дӀадалур ду вай, да. Сан ши куьг хилча, сан ши ког хилча дуьйхьа, суна эхь хетар дара дуьйхьа, сайн боцчу махка дӀа а вахана, сайн махкахь болу молодёжь дуьйхьа, шу тӀеме гӀо, шу ле, шу хӀаллакьхила бохуш, лела суна эхь хетар дара. Или ас ара а ваьлла, айса дуьйхьа, тӀом бийр бара, сайн кӀант, сайн гергарниг улле хӀоттийна. ХӀан бийр бацара дуьйхьа, сайн кӀант Кембридже а вахийтина, деша. Эй, Оси-Юьртара котам. ТӀаккха бахана болуш болу нах, иштта Делан дуьхьа нийят дина бахана а бу, Делан дуьхьа къахьоьгуш а бу, уьш Делан некъа тӀехь а бу, уьш гӀазотехь а бу. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот далахь, хьалха тӀом бийр ма бу цига. ДӀабахана хила болуш бу, и кӀентий а церан а гӀазот хир ду. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот далахь, хьалха тӀом бийр ма бу цига. Писать действия и участие наших братьев по вере, наших чеченцев, чеченских бойцов на специальной военной операции в Украине. что это является действительно джихадом на пути Всевышнего Аллаха. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот тӀом бан ма бу цига. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот делахь, хьалха тӀом бийр ма бу цига, ас хилла. Сан сай ваша ву оцу эскар юкъахь дакъалуш. ТӀаккха оцу тӀамехьа аьлча, вахар иза цкъа делахь вайн тӀехь ваджиб ду, шолгӀа делахь вай декхар ду. ТӀаккха Вай дика нах долуш ма дац шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот делахь, хьалха тӀом бийр ма бу цига, ас хилла. Юха хӀаллакде вай, юха хӀаллакдо вай, хӀинца хӀаллакдеш ду вай. Даим вай хӀунда ду тӀом? Гаддами нахана цхьа кӀура а буьйцу, йо, цхьаммо цхьа пал бича, маса маликаш хуьлу, дӀа ма хӀуьттуш, а? Эхь дайна йовсарш, ца хета эхь, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн къомах дӀахедда йолу яйна тӀехь е. Америка ведёт против России, против руководства государства. Они знают, что я один из тех, который готов отдать жизнь за Россию, и что у меня хорошая армия, которая может нападать и защищать. Посмотрим, что у кого получится. Do you regard the United States as an enemy of your country? Америка не такая сильное государство, чтобы мы рассматривали его как врага России. У нас сильное государство, ядерная держава. Если даже наше государство полностью разрушат, автоматически наши ядерные ракеты полетят там. И весь мир мы перевернём, знаешь, рака поставим. ДӀало, Герой России, оцу Абу Хьамзин церан къуьйсург дан хӀун ду те, оцу хьанна а хетий, полностью джихад хӀунда ца до те? Делахь ца, суна хӀун везара, нана ма лойла ахь. Ма кӀур буьйцу ахь, ма доккха хӀума дуй. Валлахь, В случае гибели эти люди, в случае гибели эти люди рассчитывают на то, чтобы быть муджахидами, то эти попытки тщетные. Никакими шахидами они не станут. Они станут разменной монетой и пушечным мясом в игре транснациональных корпораций. И этот кусок фекалий, который гордится Астимус вар и Максимус вар, получая кресты в церквях, и этот идиот тоже болтает, что попало. Да когда же вы уже опомнитесь? Уже шаьш хӀун юьйцу ма ца Ӏаш, ма доккха хӀума ду шуьца дерг. Хьадис дуьйцуш ца хезнера хьуна? 1000 километр сов пайхамар сахьаби, Дела реза хила цунна, элчанна тӀе гӀаш хьа а веана: «Я РасулаллахӀ, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лаьа суна», аьлча, пайхамаро пурба деллера цунна дуьххьара. Ша воккхавеш, ша динарг доккха хӀума дуй гучудаккха хилча, Делан элчанна хьалха, шен да-нана делха а деш ма веана хьуна ша, аьлла-кх цо. Оццул чӀогӀа и шиъ делхийна, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лууш ву ша аьлча, хьадавало, дӀагӀо хӀинца, айхьа делхийна долуш долу хьайн да-нана дела дагӀо, аьлла. Какая игра! Вот это мастерство! Станиславский сейчас в гробу переворачивается. Алдол, и молниш, вообще им Оскара просто по умолчанию каждому по три. Причём каждый год по три. Ава, ондон ду цо, хьан мел эмоционально куьйгаш хьала а эдеш. Ду шу, шу цига ваха а хевшина, хаьтта чӀогӀа дукха Ӏуьттина дац. Шу а хӀаллакдийр ду шу эскар, шу милици. Шу боьха коьртачу дуьхьал кхайкхина джихад. Шу ша эш тхуна кара йогӀур. ХӀун де шу? Схьадийца соьга, хӀун де шу? Джихад кхайкхош. ХӀун джихад дийца, бижнаш даьш аравалийтина ву? ДӀаяла, коьртачу джихад кхайкхош вара со. Ас джихад гойтур ду, вай шу ма кхаьчнехь, хьалха яьлла боьхам, я лолахь сиха хьоьлла юхка кайфа яц кху дуьнен чохь. Вай деанчу дийнахь ела. Да. Боюсь, тут тяжёлый случай. Уже не знаешь, у кого просить, у Аллаха или у этого Магомета. Я здесь стою, всем видно. Слушай, друг, у тебя хорошие глаза. Сразу видно, что ты хороший человек. Помоги, пожалуйста. Пройдёмте. Извините, танцевали. Давай, давай. Лет через пять. Помогу! Поможешь, поможешь. Халифа сайтна гила, там обстановку разрядите. Бой с тенью, я говорю, это. Летающий кобра, я это. Жимос хазгат була, асхьаб. Ас цул дукха ву дон, хаза хиларан цхьаъ ду. ХӀинца цуьнан халхар дарий цо гайтина? Примерно таханлерчу дийнахь иштта хаза хала болуш белахь, хӀун дара хьуна эс ловзаршка и YouTube чу кхуьйсуш. Особенно вай нохчий халхар до шаьш олу лецахь кхийсалуш сайгахь шу-кх. Суна уьш бакъдерг дийцича, адамаш ца хета. Они больше бабуинов напоминают, цхьа Ӏовдал хӀуманаш леладеш. Цхьаъ хала волуш, юкъа волуш хенахь, Жигули механик коробка дӀасатухуш хуьлу. Важа цхьа кхидолу. Короче, ну, бред такой. Бурсагов, он красавчик. И даже вот этот танец у него лучше, чем у них. И то можно смотреть. Асхьаб красавчик ву. Уьш санна юхасеттош хӀокхунна ца вуьйла в любом случае. И ду-кх ас бохуш дерг, цара нохчийн халхар ша долу хӀума. И просто так дац шуна, вежарий. И специально пайда боцуш, пайда боцуш. Кто-то поощряет это. Цхьана хенахь цхьа комиссия кхоьллинера Кадыров Рамзанас, Ахьмадан кӀант. Нохчийн халхар дуй, стенгахь хилла ловзар долуш гахь, синкъерамехь, кхечанхьа, кхечанхьа нохчий халха волуш хенахь, иштта чӀогӀа целый хьала а вахана, ша йолу цигахь построил, всё, ша халха а волуш, гайта а гойтуш нохчийн халхар муха хила деза. Цхьа суровость яра цигахь, обязательно цхьа представитель от Министерства культуры должен был присутствовать на свадьбах и так далее. А стенга до вай? Олуш хаза дац, Ӏам чу тоьхна хатар санна, дӀа ма делли пузырём. Нохчийн халхар дан кӀезиг нахана хаьа. По крайней мере, хӀо YouTube чу шайн халхар балла буй, хьан чу кхуьуш болчарна. Цара ца лелош хӀума яц цигахь. Джимми включать во цара, Виджай включать во цара, шен ден букъ включать бо цара. Халхаша комиссия саг хила везаш ву. Муха? Муфтият яра кхин саг-м ца веза цигахь халха волуш цхьа метте юха лаьтташ цхьа. Не, муфтият и мандат елла ю, муфтият яра всё равно представитель ван ма вай цигахь, жижиг дучигахь. Уьш хӀун дан безаш бу массонца, массо халха волчохь, муфтиятарна, кхана начнут, цара разрешение, лицензи елча бен халха вала мегаш дац боху. Не, не, там за чистотой и культурой танца чеченского. От Министерства культуры. За чистотой, культурой танцев боху. И бред, и хьа ца йийцуш. Ахьмад-Хьаьжин кӀант, Рамзан, Ахьмад-Хьаьжин кӀант, и важный хьадийций там, ёлки-палки. Сабар делахь, хӀара тӀом бина ваьлчахьана, Дистхир ду вай. Ещё добавил, Васила, вон качали. Алхьамдулиллах. Иншааллах. Дала мукъ лахь. Вай цӀахь еттар ю, Дела мостагӀчун, Дала мукъ лахь. Всё, одна война закончена. В общем, короче, со ала гӀертарг хӀун дара. Была такая программа Чеченской Республики. Её автором и инициатором был руководитель Чеченской Республики Кадыров Рамзан Ахматович. И он настоятельно, угрожающе сказал, Сабар де, сийлахь, хорошо, сийлахь, хьуна совцан, сийлахь волу Рамзан Ахматович. Ну, короче, вай ладугӀучарна ду ас. Ибрахим, сабар де. В общем, короче, целый комитет создать, хӀора юьртахь, и нах бац, юьртдайш, юьрткъайш, церан регалиш, церан посташ суна ца йойса дӀайийца. Сами себе понапридумывали. В общем, короче, массанхьа ловзар, зуда ялийначигахь, иштта и движение йолчигахь обязательно хила везаш от Министерства культуры, от, хӀун яра иза, межевис дӀаса лелош берш, муьлш бара, духовникаш, во, духовное управление. Адам, хӀун бара, ца хезара суна. Ансамбль еттан калош хила иза бара суна. Ну, да, да. Короче говоря, уьш хила безаш бара-кх цигахь. Да, да, участковый веза, участковый веза, чтоб был, присутствовал обязательно. Вай дийла хууш ца хилча, куьйга тӀера лаьцна дийла ца дича долу вай детский сад, а? Ну, уже шаьш дийла Ӏамо ду. Ӏамо ма деза, Ӏамо ма деза вай, вай хӀума гуш ма дац, бӀаьрзе ма дай вай, къора ду вай, бӀаьрзе ду. В общем, короче говоря, это мы разобрались по случаю сватовства, свадьбы, ловзар, синкъерам, вот это мы разобрались. Теперь второй момент. Стаг велча и дӀаверзачигахь обязательно тоже должен был присутствовать один из управлений, ну, духовного управления мусульман республики, туда-сюда, царех хӀун олу ца хаьа суна. Они там каждый день, как перчатки, по погоде меняются. В общем, уьш а хила безар, уьш а хӀунда хила безар. Они должны были смотреть, муха проходит процесс, и обязательно и зуькарший, молдий, ша долу хӀуманна и движение контролировать езаш бара уьш. А потом каким-то чудным образом не вот эти вторые, которых я говорю по поводу похорон, а вот те, которые свадьбы туда-сюда должны были контролировать, шаьш хьера боль, хӀокху чохь халифе по-любому хир ю, цхьацца видеош, кхин ца луш, хала волуш, ша тюлень, ой, тюлень бац, олень санна. Хотя тюлень исполнял танец оленя. В общем, иштта шорта и меттигаш шу, хотя бы шаьш иштта нахала ца догӀуш, и видеош ца йохуш, и Ӏовдал хӀуманаш ца дуьйцуш. Дика хир дара, цхьаъ дагавогӀу шуна, машен чохь вогӀуш, ас телефон оьцур ю, боккха мара а бина, шлагбаум санна, железнодорожный. Цхьа къамелаш йинарг, юха цхьа чӀогӀа зачморить вина, лаьллинера, хӀинца юха Ӏаш ву-кх и точки опоры яра, короче, цигахь кхечанхьа иштта жим-жим, жим-жим гучувоккхуш ву. Сами себя предают. Шаьш аьлларг противоречит, тахана аьлларг кхана противоречит кхидерг олий, цхьа Ӏовдал хӀуманаш ду-кх и, я не знаю, для кого эта информация, для кого это. Шайна куьзган чу хьоьжуш, и лайкаш элементарно по команде дӀахӀиттор ю шуна. И шайн тиктокаш, уьш снимать еш, хьайчахьна доллух шу там, ну, минимум миллион человек будут вам лайки ставить. И цӀерачаьрга боху аса, и хьаькамаш буй цаьрга. Нах Ӏийза ца беш, Ӏовдал хӀуманаш ца деш, И не выставляйте себя идиотами. Хотя бы притворяйтесь, цхьа хӀума дарх дуьйцуш, йоӀ коьртана дика йоцуш, маре йоцуш шайна нанас аьллера цуьнга, хьо Ӏовдал юй ма хаийталахь, чӀогӀа дехарш динера цо, Делан дуьхьа ма хаийталахь, хьо Ӏовдал юй. ХӀан, хоуьйтур дац ша. ДӀа маре йоцуш, шолгӀа через день шен чамданаш царна кӀета, ненан кӀета, ден кӀета дӀахоьцучу нанас и га а гина, карара тазик ваха а кхоьссина. Ой, Дала хӀаллакье хьо, сале хьо Ӏовдал юй ма хаийталахь цаьрга аьлла дац. Вукху вайна ша ма ца элира цаьрга ша Ӏовдал ю, цхьа уьш шаьш кхийтарх ша Ӏовдал ю. Цхьа хӀума дара. Может, я не так сильно умею рассказывать, ну, и сурт ду кхузахь дерг. Ладно, завтра посмотрим, что да как. Баркалла, Эдуард. Много времени отнял. Может, я много говорил, что тут все замёрзли. Можете общаться. Я извиняюсь, что так много времени отнял у вас. Хьайн комаьршаллица хьажа хьо. Везан Дала, воккха Дала. Хьайн комаьршаллица хьажа хьо. Везан Дала, воккха Дала. Дуьненахь, эхартахь юьхьӀаьржонах лардала, сан йаьӀний тӀе вахарх лардехьа хьо. Амин. Везан Дала. Со шайх вац. Суна хӀуъа чуьра дӀадаьлла хӀинца. Метта вай воккха вай волчу вай, хӀара нира аьлла тхан, оха хӀун де аьлла цуьнга хатта. У кого-то диарея началась. Даьхчхьана вай кхин дӀадоь хьуна. Кога хӀитта, алхьамдулиллахӀ, хастам бу-кх оцу хьолехь дӀадаха. ВагӀа дерг а ду, Россин кӀел, Россин кӀел. Хьо мича кӀел ваха валла, Ӏарбош кӀел ваха валла хьо? Вай Ӏарбош кӀеллахь Ӏийна ду-кх, кӀеллахь кхоьллинчу АллахӀ Делан лора ду-кх. Вай ваьш кӀел доьхкина ду-кх вай. Вайна хаа а ца хаьаш. Вай ваьш оцу кӀел доьхкина. Вай ваьш, вешши кӀел дохкина-кх вай дин использовать. ТӀаккха тахана суна ца лаьа-кх тахана сайн чохь Ӏарбоша лелийна. Никах, хӀуьнар дина кӀах бохуш дац. Лела деш лелийна-кх вай шайна луъ-луъчохь управлять деш лелийна-кх вай, вернее. Хетий шуна? Суна ца еза кхин Ӏарбой. Суна эца Ӏарбойли гӀазкхий дуьйхьна бегӀий хета. Церан дерг открыто ду, хӀокхерниг хӀиллине ду. Кхетий шуна? Да, вай, тахана цхьа даккхий нах хета вайна, вайн къаьхьа де дийр дара дац. Иштта Цхьамма кӀелахь ца хилча, мегар воцуш стаг ву кхара доккхун догӀу ду. ХӀун мотт бара цо бийцинарг, а? ХӀун дуьйцу ву? Демократ ца хилча, ну. Юьхьар ца хези суна. Суна хила йолу ешира. Под Россия хила, хӀунда ду ши? Под Россия хьорш бо, Ӏарбош бохуш. Маша Аллаху, Инна и Наташа. Волчу агӀор новкъа довга дара. Западо цхьа а нийсо яц шуна. Я цкъа а Западо йина а яц шуна нийсо. Ас юха а боху, противостояние Запада и России Со на 100% на стороне России ву-кх. Машалла. ХӀорш беггера Россия бу. Герой России. Вац бегг Герой России. Тафсир дало, цхьа будулак вуй кху чохь, цунна гӀуллакхана тафсир дина, я такфир дина, я каратэ йина, кунг-фу йина, цхьа а ма хууш, цхьа вуй. ХӀун приём ю цара, интересно? Сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам. Мы это ни от кого не скрываем. Мы заявили об этом всему миру, пусть весь мир знает, что мы и есть войско Иисуса. Машалла, машалла. Ну, дальше только ещё чуть-чуть. Хьокъум открыто хьан баьр шу баш ю Ӏаш хьакъий, кай хьакъий. Лучше кай хьакъий царна вижар гӀоле ду боху, боху. Противником введения шариатского правления. И вот глава администрации Чечни отмечает год своего правления. За это время в республике появилась дешёвая водка под названием «Кадыровка». Хьалал дуй, да, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Четырёхкратный Аллаху акбар. Иза кхана Ӏуьйранна примерно Кадыров самаваьлла, да, салам юьйр ду, хьакъ кхайкхина, короче, иштта Мухьаммад пайхамарс, иштта тугаш лелийна, хӀара а магийна, хӀара а магийна, вай дуьйцуш ду, хӀума дац, ша дерриге иза охьадийцал, и бакъ хила аьлча. И салам юьйр ду, дуьхьал вер вара и Кадыровна бакъ. Вот да. Мича ву хьан ала бохуш, Дела тӀаьхьа вер вара иза? Ты только скажи, где ты находишься, бой, бая? Я ма са йоӀ, да, йоӀ. Машалла. О, йоӀ, алла, и тахана, со хьаваллин, да, сен дӀаала хӀара вац, вообще хӀара хилла вац, сразу дӀаэр дара цара, да. ДӀа проблема йоцуш, да, любой алума каро. Вай хӀинца экхой хьадаьхнера. Иштта дина ду-кх хӀара, да. Ца полностью и до, и до, бохуш, шийга ду, лента чу ду. ХӀа, эла белира адам, и хаа лууш со вара кхин, дуьйций, сахта, дуьйций, сахта. Сахта? Кхин сахта ма ду. Уступила. Бо, ал бо, вау, ама аре иштта ши куьйкой, булбулай, булбулай бо. Суца даг до дех дарив хасу, кой сахта дех дар де. Массо амин бохучара цхьаъ вара боху дерна, жабу бехк ца дер барара, хьо ма дӀавуьйцу дер вара, хьо витна ари боху дац. ХӀорш дуьйцу амин боху, вара дина уже жиги боху. Хьо дӀавуьйцу дер вара, бехк ца бу хьо. Хьоьга доӀа де ара боху дац, юха причитать деш, Ӏаш ву бац, хьан киг галдеш, вадогӀуьйтуш. Юха ваша киг вадогӀуьйтуш дац. Цхьаволчун хаза ма дуй, доӀа доца хаза. Нохчийн маттахь хаза дешнаш подобрать деш. Жамбетов санна. Я АллахӀ, я АллахӀ. Цхьа нохчийн маттахь АллахӀ-маллахӀ ца боху сан. деш бу шуна кхин доӀа деш. Деле доьхуш. Алла, и низам, я Алла, кхин дохо ца дойтуш, хьадаийтахьа, Алла, тхо гӀелделла, я Алла. Я Алла, 29-й, хьекъал хьадаийтахьа. ГӀел, гӀел юьлла, гӀел. Дукха дехьа. Я Алла. Я Алла, дукха цӀе Ӏийна. Я Раб, я Алла. Оха тахана Ӏанан долу цӀий, цӀий сацане, я Алла. Мухьаммад уммату, алайхиссалату вассалам, Ӏенийна долу цӀий, я Раб. Я Алла, оха деш дерш, сан кӀеззиг бахьанаш бен ма дац, я Раб. Я Алла, билгало ма тхуна, я Алла, тхуна нийса новкъа тӀехь хилар. Я Алла, ИбрахӀиман, алайхиссалам, я дала долу беркат ма тхуна, я Алла, оха тахана буьйш болу кацан, я Алла. Я Алла, тахана дукха декъаделла тобанашкахь ма ду тхо, я Раб, я Алла, ша-ша бакъ ву бохуш, я Алла, ша-ша нийса ву бохуш, мохь бетташ ву ша верг. Я Алла, я Раб, бакъдерг. Я Алла, и бакъдерг хезначу хенахь, я Алла, я Алла, дегнаш чу кхачадехьа и бакъдерг, я Алла, я Алла, мискъал зарратал даг тӀехь ийман долуш волчун, я Алла, хазадехьа, я Алла, и бакъдерг, и хӀума бахьа, я Раб. Я Алла, Ӏийса хаза дахьа вагӀа, алайхиссалам. Я Алла, оцу Ӏийсан муьтӀахь хилла долу эскар дехьа, эскар дехьа, я Алла, Ахьмад-Хьаьжин. Это он погнал. Лиъча дийцур ма дац оццул. Сум велхи вуна, Халиф. Красит бороду, волосы, глаза, дарит мужчине розу, целует грудь мужчине. Да, эти шайтанами я его назвал бы. Братан, ты только что своего пророка назвал шайтаном. Бля, ну ты провокатор, ты шайтан есть здесь. Почему? Это не я сказал же, ты сам это сказал. Ты чертила, раз ты так думаешь. Я не думаю, я знаю, что ты... Я даже такое представить себе не могу. Я тебе щас перечислил всё, что делал твой пророк. Ты пошёл нахуй, шайтан ёбаный, блядь. Оца имчалиш долида. Ша аьлла долу хӀума дац, юха дӀа а даьккхина, кхечун коча дулкх цара, эхь ца хеташ, дац, а? Чего? Спросить, можно у вас вопрос задать мусульманам? Вопрос задать мусульманам. Давай, задавай. Мусульманам. Давай. А как, в общем, как бы вы назвали человека, мужчину, который красит глаза, бороду, волосы, дарит мужчине розы, целует мужчине живот, грудь? Секунду, секунду. Целует мужчине бок, живот, грудь, ходит за руки с мужчинами. Как бы вы его назвали? Пидорас он, одним словом, пидорас. Вы только что пророка назвали этим словом. Мухаммедом. Красавчики. Да, ты долбоёб! Конченый, блядь. Чёрт ёбаный. Ой. Делан Элчан цӀе хӀун ю? Делан Элчан цӀе Мухьаммад ю-кх. А Маккахь болу керста нах бу, цара хӀун олуш хилла? Музаммам олуш хилла, Мухьаммад. Мухьаммад бохург ду хеставеш верг наха, вуьйцуш верг, хаза вуьйцуш верг боху маьӀна ду, а Музаммам бохург наха сийсаза вуьйцуш верг, сийсаза верг бохург ду. Ток дӀа ма ца яьлла вай, кӀентий, вухалла вай. الله أكبر. الله. А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам. А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам. А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам. А сегодня мы с вами Чеченец. Да, да, и бит барон бит. Маршалла ду шуьга массаьрга. Ай, со цхьамма ара волахь, юха сан микрофон дӀаюкъуш ю, я? Маршо. Де маршо. Хасна шу. Трамп агент КГБ аьлла. ЧӀогӀа интересный хийта суна. Бакъдолуш английский меттахь я, и шуна хӀун аьлла хета? На русском я он цигахь уже. А, я на русском я, ца гина суна бакъдерг аьлча. На Ютубе есть. ХӀун ю те цӀа шу суьга, кӀентий? Трамп в 88-м году завербованный хилла, да? ФСБ. Ну, КГБ, ёкъе, КГБ, ну, те называется война. Бисмилла, бисмилла, бисмилла. وما عليه اسم الله فهو حلال. И мы, как мученики, попадём в рай. Аллаху акбар. Чем больше мы задумываемся над тем, что мы знаем о себе, откуда мы произошли, как мы думаем и что мы делаем, тем больше мы убеждаемся, что нам лгут. Врать? Да постоянно приходится, к великому сожалению. Вынужденная необходимость. Чем больше Иза Риязу дац иза. Раваил Баян ду иза. Раваил Баян ду. Оцу тӀехь чӀогӀа дуйнах лаьцна дийцина меттиг яра. Доцца дош къаьстина ду. Нагахь санна дуй биъехь, и дуй арабо бу цунна цу пайда дерг гуш дац. ГӀоли дерг гуш дац. Цо биъ конституци ларъеш аьлла дуй биъ хилча, Къуръан и конституци йохуш ца хилча, масала, Къуръан тӀе а волуш, шен закон цо дӀалеладар, цунна каппарат хьаьжча, и каппарат ас сагӀарга а элира, нагахь санна вайн махкахь и каппарат хӀун ду хаахь, массара дуйнаш бу, ши хӀума доцу ма хилара, дӀагӀур долуш хӀума ду аьлла. ХӀунда аьлча, вайна дуй баа, дӀаболчу хӀума ца хета, и доккха хӀума ду. Цуьнан каппарат барам бийцалахь, иза болуш бу, ле кхузткъа стагана яа маьӀ яр ду, ле кхо марха кхабар ду, ле лай хьалха витар ду. Иштта и шен каппарат даьккхича, цо дуй къарбина хилча, и къарбар шарӀо сацадаьккхина цунна тӀехь, и каппарат ду цунна хьарчаделла. Ткъа гӀоли дерг карийча, и дуй къарбар суннат тӀехь ду аьлла, иштта жайнахь яздина ду, и жайна долуш ду, охьадиллина. Ткъа суна хета бохуш долу къамел, и къамел дац. Дуй баара, и хӀума пайда бац, иштта доккхуш бохуш, къамел деш хилча, со кхечу положение яц, и бусалба динехь иштта хила йиш яц. Лам лекха бу аьлча ломах, аьлларг аьлла доцу дела, хӀорд кӀорга бу аьлча хӀордах, аьлларг аьлла доцу дела. Ломал лекха, хӀордал кӀорга, нохчийн бала болу дела. Со мотт сецна висна хӀинца, аьлларг аьлла доцу дела. Вай дегнаш а, вай кешнаш а цкъа бух дохур долчу Дала, цкъа бух боккхур бу-кх хӀара нохчийн къоман беза бала. Иштта ойла йина ас а, кхачадича дош а, аз а, кхачадича дегӀ а, са а, Деле велха дезна са а. Хьоьга деха хьакъ а волуш, доьхуш вац со, везан Дела, хьуна хьалха бакъ а волуш, доьхуш вац со, везан Дела. Байлахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везан Дела, жоьрахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везан Дела. КӀур хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везан Дела, хӀу хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везан Дела. Тхан массеран кӀур хадахь а, хӀу хадахь а, везан Дела, тхан къонахийн хӀу ца хеда, беркат лохьа, везан Дела. Нохчалла, къонахий, дахчийна болат сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат. Уггар а сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах Ӏов синпхений мерзаш, къамелехь хьо церан вад лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешнабехк бан йиш ю шаьш теш воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах, кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчо цуьнгара удар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриг цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна тӀе ка. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалда, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара. Халонехь и нохчо вухам вер вац. Котам ност кагйина даьлла дов дерзо охӀла боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмаршо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча, муххале а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. Вот, до этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот, там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот, то есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они если не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые ходили там в свободу, они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. И Дела реза хуьлда, халиф, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда и гӀоттиран. Ай гӀоттир яц моьттуш, сатесна вара со ай гӀоттина. Дела реза хуьлда. Дала дукха вахавойла. Дала реза массарна. Лента чу йоуьйту сан, сорана тера. А, йолуш ю соьга, йолуш ю, ваша, йолуш ю. Йолуш ю. Йоккху чохь муха гӀоттий еза ца хууш, Ӏаш вара со тӀаккха. Дела реза хуьлда. Халиф, и тӀаьххьарлечул хьалха герий, тӀаьхьа аьтту бара суна личкъа чукхосса, и цуьнга ладоьгӀча дуьйхьна. Сан хӀун ойла кхоллаелла хаьий шуна? И дешнаш хезча дуьйхьна, хьан дегӀа тӀехь мел болу чо дуьйхьна, шайн и зу санна дуьйхьна, ира гӀоттуш ваца дац. Оцу дегӀа цхьа зуз ден ду, и гӀоттуш зу санна хьан чо ира гӀоттуш ваца. Хьуна тӀехь аьлла, нохчо вац хьуна аьлла, и дешнаш кхоллало. Дела ма чӀогӀа дуьйхьна дешнаш дара уьш. И суна личкъа чу хьаяйта, халиф. Хьайн аьтту балахь, Дела реза хуьлда. Да, да, Амар, нах, дӀаяйта. Цхьа бийца дай боцуш, цхьа декъаза, цхьа къамар ялар йолуш, цхьа къонахий лоьхуш лелаш тӀаккха. Бехк булар бацара, хеча эле, шаьш цо юкъара елла, я нохчийн мотт юьйцуш. ХӀотӀа хӀумаш. Шай бийца, и мотт бакълур болуш, бийчун кхача булур боцуш, къонахий болуш, тӀенал дӀа а йогӀун цхьа къонах дош доцуш, къаьмнаш ю, къонах муха лоьхур ву? Нах яц шу боху оха. Аша и ма алийтий шайна тхоьга. Дела вазлур яц, нах яц шу, бусалба бац шу. Дела халиф, а кийра дерг дацарем гӀала дацара, а кийра дерг ма ца ахьад. Уьш санна Ӏад ца Ӏалло. Ӏад ахь хӀинца вай бӀаьргаш гуш дӀадоккхур ду кхара полностью нохчаша долу хӀума. Ӏад ца Ӏа дезаш ду вай максимально. Кхара хӀокху къоман йина йолу ущерб десятикратно размер йогӀу еза кхарна полностью. Бага хьалагӀатта эхь хеташ лелийта езаш ю уьш. Душман дохуш шаьш ма яра йолу. Дела кӀентий, хьал муха ду хаьий шуна? Оха чохь юкъа цхьа массарна а мега, хьуна а мега бохуш, цхьа чукхуьйсуш цхьа хӀума. Вот и ду тахана. И массарна а мега, хьуна а мега бохуш, лергаш тахана Ӏаш ву-кх ша берриге, хьо цхьа хӀума дийца волавелча. Хьан тӀе дӀавала хӀайта кай бохуш дуй? Шайн ден дакъа даьллаш олу, шайн ден дакъа дуьйхьа. Сан доттагӀа дахар ду деха, бӀешарахь хьо вахарх дукха ца деха. Ӏай, буьйса еха ю дийналла шозза, бӀешерийн ах дакъа деза дӀакхосса, диссинерг хӀумма а дац. Сихъеллачу хенан дац, цу дорца боданехь суй хила гӀерташ, Хийлаш шо вай дӀало, хьекъале кхийдаш, юучунна, молчунна хан дӀа ма йоьду. Цамгарша хьийзавахь кхин а эхе воьду, сан доттагӀа, ма мотта дахар ду деха, бӀешара хьо вахарх дукха ца веха, стигалара чу богӀу догӀа тӀадам санна, вай дахар чекхдаларх хила хьо тешна. Цхьа тӀадам, ши тӀадам, лаьтта тӀе боьсча, цхьа хаза заза доккхий дӀахӀутту вайчуьра, хилахьа, хилахьа, сан доттагӀа, тӀадам, тӀаккха бен хир дац хьох хьакъ долу адам. Хьалха заман чохь а къонахий хилла, къонахий тахана а бу. Амма хьалхачул чӀогӀа тахана къонахий оьшуш зама а ю вайн тӀера. Хьалха къонахий дерриг а хьуьнарш кхерч ларбар, мохк ларбар, гӀиллакх лардар, зуда, йоӀ, йиша лардар хила яц тахана, хила безаш болчу къонахоша ларбан безаш мотт бу, меттахӀоттон дезаш гӀиллакхаш ду, лардан дезаш хаза ламасташ ду. Тахана хьалха шаьлтанца дина гӀуллакхаш тахана хьекъалций, кхетамций дӀакхехьа дезаш ду, багарчу маттаца, оьздангаллица. Вай олуш ду, собар мел ду оцу стаге, аьлла аьлча, собар кхачаделлачул тӀаьхьа собар карош къонах ву иза олура хьалха. Тахана хила беза и собар кхачийначул тӀаьхьа собар карош нах. Вайга Булат виъна, Булат, марша вогӀийла. Марша могуш дехийла шу, Заза, вежарий, йижарий. Ва, Булат, марша вогӀийла, хазахета хьо гича. Дера, веана, веана. Ас сенга вахана лелаш сагатдеш ма дара тхуна, гучуволу шу. Дера вара со, Ӏаш вара со, аш дуьйцучуьнга, массо а хӀуманна ладугӀуш со уьйрехь а вара, овхӀехь а вара. Со сайца ала долуш веа вара со, кхидӀа цхьа вогӀур волуш а вацара со вогӀуш хӀокху уьйрехь, сайца амал йолуш а вацара со. Суна вай вежарий, вай йижарий, массо а хӀума, вай долу хӀуманна тӀехь цхьа марзо, вай цхьа уьйр йолуш хилийла лууш вара со даима, сан дӀаволавелчхьана. Суна чӀогӀа бехк билла аьлча, муха эр ду? Бехк билла а ца лаьа суна, бехк билча, бехк билла хӀума дац вай, вай чӀогӀа халонехь а ду вай, кхуьуш болу бераш, цӀахь берш, арахь берш-м хьала а вахьа, царна хаьара вай. Арахь хӀунда ду аьлла шайн хаттам кхолладаьлча. Тахана со ладугӀуш Ӏа, хӀокху чохь вай дуьйцуш долу хӀуманах, оцу YouTube чу волий, сайн сагатдан дела, вай къоман хӀоьттина долчу хьола тӀехь. Со мел вевзачарна хаьа, со сагатдеш вуй. Массо а вай мел лелочу хӀуманна тӀехь со сагатдеш вуй хаьа, массарна а со вевзачарна. Вай хӀара пхьармато, хӀара баьккхинчу новкъа тӀехь вай само елла долу, само, вай оцу вай кӀанто елла йолчу самонна тӀехь доккха хӀума ду цо лелийнарг. Цо новкъа даьккхинарг доккха хӀума ду, дера ду, доккха хӀума ду. Накъосталла цунна дан дезаш а, цунца дӀахӀиттина шайн само елла йолчу стаго цӀеллиг цӀа шайн доьзалехь, и шайн цӀа харцахь даккхар, бехкаллехь доккхур долу хӀума доцуш дуй, вайна билггал гучудаьлла долу хӀума дуй. Ойла еш Ӏа со хӀора дийнахь, хӀора дийнахь шуьга ладугӀуш, шуьга ладугӀуш. Ва сан вежарий, сан йижарий! Ма чӀогӀа дарделла ду-кх шу, ма чӀогӀа оьгӀазделла ду-кх шу. ХӀунда ца хаьа шуна шу шай хилла дуй, вай вай хилла дуй оццу тиллам тӀехь? Иштта галделла, вай мича доьлху ца хууш, вай дай хилла, вай наной хилла. Мел йоккха зама яьккхина вай оцу галделлар тӀехь, оцу тиладеллар тӀехь вай иштта гӀалаташ долуш. Оцу гӀазкхаша ма-аллара, цхьана оцу граблеш тӀе ког боккхуш, иштта даьккхина долу вай гӀалат тӀехь, вай къоман тӀехь. Дела реза хуьлда, ма доккха хӀума ду-кх оцу Пхьармато. Оцу само цо елла йолчу хӀуманна тӀехь. Суна цкъа а ца моьттура, иштта кхин адам гучудара дера дуй те аьлла, иштта ойла еш, иштта сайна къаста а къаьстина, сайн говрашций, сай къаста а къаьстина, оцу говрашций къамел деш, сайн говрашций, сай цхьа ял лаьцна иштта Ӏаш вара со. Цхьана юкъашкахь и гучуваьлча, вацара и цхьа исламах къаьстина гучуваьлла оцу заманахь. И шай иштта вай махкахь даьлла долу хӀуманна тӀехь вай Шамал вуьйцуша, вай долуш долу лазам буьйцуша, иштта хӀуманна тӀехь, иштта гучуваьлла вара и Пхьармат. ТӀаккха цунга ладугӀуш, цунга ладугӀуш Ӏаш, иштта кхин ял дац хӀара возарг, муха а валахь вай ваша ву-кх хӀара бохуш, иштта цунга ладугӀуш, иштта интернет бохуш долу хӀуманна тӀехь иштта. Оьцучохь тӀаккха цунна юкъахь и шайн маж бахьанехь цхьа галвелла ша бохуш, вайн цунна Тузик олу, хӀун олу цунна. КӀант ву-кх. Дика ду тӀаккха иза, цунга ладугӀуш, дӀавоьдучохь, вай Пхьарматех къаста а ца къаьсташ. ТӀаккха ИбрахӀим гучувели цунций, Мурат гучувели цунций. Иштта уллехь накъостий гучубевлаш, цаьрца ладугӀуш, ала, иштта цхьа йист ю-кх хӀара а бохуш. Той цунна ладугӀуш, бакъдерг а хӀунда ца олу цунна, ладугӀучарех ву со, суна цхьа хӀара аьлла цхьа хӀума хьаладоккхуш, суна хаза а ца хета и хӀума. ЛадугӀуш хьавогӀуш вара со, ткъа 3 шо хьалха, 4 шо хьалха, 5 шо хьалха а ду и. Таханлера дийнахь суна гуш долу хӀума, ИбрахӀим, бехк ма биллахь суна, ас сайн кхетам, сайна хезаш долу хӀума ду хьуна ас дуьйцург. Никархо ИбрахӀим, хьоьга ду хьуна ас дуьйцург. Бото, хьоьга а ду хьуна. Таханлера дийнахь вай хӀокху юкъа милла а вогӀийла вай, цхьа хӀума ала цхьаъ юкъа чу веача, вай цхьа дар вай, Ӏиттарш еш. И хӀума иштта дар дича вай, мел вайна тӀевеачунна, и харцахь даккхар суна чӀогӀа новкъа хета, харцахь хета суна, хӀунда аьлча суна хьо хета, ИбрахӀим хета, сой хета суна. Иштта тилламахь лелана ду вай ша дерриш а оцу динахь, оцу исламахь, тилламахь лелана ду вай. Суна дуьххьара адамо тӀе а веана, хьайн Дела хьалха, Мухьаммад ваккха веза, хӀара деза бохуш долу и ханаш генахь ю и со, оцунах со къаьстина волу дика хан ю. Дика хан ю. 93-й, второй ду иштта и хенаш ю-кх уьш. Сайн Делла хьалха хетар вац суна цхьаллиг цхьаъ, цхьаллиг цхьаъ, пайхамар хилийла и, милла хилийла и. ХӀунда аьлча сан да яхь хилла. Суна сайн дех лецна долу хӀума ша дерг хаьа. Сибрехь долчу хенахь сан дас хьуьйгуш долу цуьнан говзалла тӀехь цо Ӏожаллах, цо валарх бехам болу нах, цо мацаллах бехам болу нах суна бовзуш бу. 15 шо долуш хенахь цо шайн говзалла тӀехь дуккха нах мацалла баьхна. И баккхий нах вовшах а кхеташ, сан да волччу гуллора цхьа хан йолчу хенахь. Гуллуш, оцу чохь цаьрга охьа а хуий, ладугӀуш. ХӀинца ву со бӀаьргех хи долуш. Делахь оцу хенахь жима волуша, цаьрга ладугӀуш, цара хьегна долчунна тӀехь иштта лаца, цара хьегна долу хӀуманна мах хууш, иштта хан йоккхура ас. ТӀаккха цхьа де гучудели, маьждигаш хьадуьйлуш, и баккхий нах а шайн чуьра оцу маьждигашка хьагулбала болабеллара. Маьждигаш чохь кегийриг наха хӀокху чохь АллахӀах доцург хӀума ма хьахаде бохуш, иштта дӀасийцабора. ТӀаккха оцу баккхийчу наха цаьрга ладугӀуш цхьаъ дукха хӀара дуьйцург бохуш Ӏеха а белла, оцу чохь АллахӀах долу хӀумане ладогӀа болабеллара уьш, шаьш и дуьйцург хӀун ду шаьш ца кхеташехь. ЦӀахь долу иштта, цӀахь гуллуш болу хӀума дӀаделара. Иштта ша долу хӀума къаьсташ-къаьсташ дӀаделара и шадерг. Со оцу хӀуманах кхийтина стаг ву шуна, со вай Бароновкахь олу цунах. Ша ма-дарра аьлча, Бароновкахь Дудаевский гварди бохуш цхьа хӀара хӀума дара. Оцу юкъахь со вай кӀентий тӀеман говзалло Ӏамо аьлла хьалха ваьккхина волу иштта кӀант вара со, Арсанукаев Илес бохуш вара бригадный оцу чохь. Махьмад вара разведки хьаькамехь лаьцна, ша дерриг а дийцича дуккха а гена долара. Оха чохь аш вуьйцуш волу цхьаболчара харцахь а вуьйцура и Батя бохуш волу и Сопян, ша берш а оцу чохь мел хилла ша сан гергара нах бу, сан уллера нах бу, соца хан яьккхина нах бу, ша берш а дуьххьара хьанца буьйцу ас уьш. Дера, тахана кийра хӀо шайна хӀумма хууш доцу оцу хӀуманна Ӏехабалар тӀехь, тилам тӀехь болчу аша лелош йолу политика, аша дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь, бехк буьллуш долу хӀуманна тӀехь, дукха хӀуманна тӀехь галдуьйлуш шу. Вай тӀе мел вогӀучуьнга ладогӀа деза, ладогӀа ца хаьа шуна. Шу ма варре адаман тӀе бехк буьллу, сразу буьллуш оьшуш дац и хӀума. Вай тӀелаца веза, милла вай ладугӀуш. Цо дуьйцучуьнга, ша дуьйцучуьнга ша-ша ладугӀуш. Ша дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь ша тилам буй, галваьлла вуй, цхьана хӀуманна тӀехь ша нийса вуй, хӀуъа хилийла и, вай бехк билла уьйш дац, цхьанний дена бехк билла уьйш дац, вай вовшашка ладогӀучун тӀехь ду тахана. Тахана вай гуш ду хӀара. Мел велларг ву вай вовшийн цӀий Ӏанадан кечвелла Ӏаш. Вай вовшийн цӀий Ӏанадан мел гена ду, мел эхь ду вай вовшийн и дийца, ала, бехк билла, Ӏоттар я, уьттар я. Вай и хӀума леладахь, вай вовшийн бехкаш бихкахь, вай цӀеллий цӀа, вай маршо ягӀор йолуш яц шу. И бакъ ду шуна. Сан ойлахь, аша ойла йича, шуна и догӀу хир ду. Вай вовшийн бехк буьллучохь дац таханлера дийнахь. Вайна хаьа, вай цӀахь долу хӀума, Ӏовда дина лаьтташ ду вай, Ӏовдехь ду вай цӀахь долу хьол. Ӏовдехь ду вай. ЦӀахь долу хьол Ӏовдехь ду. Арахь мел долу вай а ду, шадерш а цкъа маршонан цкъа, шайн ден цкъа, шайн ден махка маца дуьрзур дара те вай? Цхьа агӀор бехк билла хӀума а доцуш. Нах хьалха санна нохчий вай лара а лоруш, нохчий волчохь даимна бакъо хир ю хьуна. Нохчегара цкъаллига цкъа бехк бер бац шуна бохуш долу хан. Суна ца хаьа тӀаьхьакхуьуш болчарна, и евза ца евза и хан. Леррина, и хан вай яа яра, и хан вай кхаба а яра. И кхаба йохийна вай, вай дийкъина, вай вовшийн цӀий Ӏанадан тӀедерзадина вай тахана лаьа дийнахь гуш ду, вай Ӏена деш ду, вовшийн юкъ дерзадина ду вай, вовшийн цӀий Ӏанадан тӀехь дерзадина ду вай. Лер ду, вай вовшийн дуьхьал дерзадина ду вай. Ма доккха гӀалат делла-кх вайх. Ма вовшийн марзо йохийна-кх вай. Шуьга ладугӀуш Ӏа со, со-м хӀокху чуьра цӀа тоххара цӀа дов даьллачохь со ала волчохь вай. Ма деши вовшийн дов. Ма гӀош вовшийн ӀоьгӀаз бохучохь со дӀавайара. Ца, суна лоьхург вайара, ИбрахӀим цхьамма вайара, хьан ма вайнехь со юкъара дӀа. ДӀавайчохь сайн ӀоьгӀаз велла, со дӀавайчул тӀаьхьа со оцу юкъа ца вогӀучух ву со. Суна даго тӀе ца вуьту со иштта меттахь. Со къаставинчохь, со къаьстина дӀа, къаста а къаьстина Ӏад Ӏа со. ЦӀеллиг цӀа иштта. Хала иштта ву-кх со сайн, характер иштта ю-кх сан. Балахь суна шу дезар тӀехь, хӀокху чохь вист муьлхарш верг а суна шайн аз цийний, чӀогӀа дукха а веза, сайн вежарий, йижарий санна ша верг а. Сайн ца къасталла дера ютуб чу а оле, записашкахь шуьга ладугӀуш, хӀора ден, хӀора ден шуьга ладугӀуш, иштта Ӏаш вара со, хӀора ден, цхьа де ца долуьйтуш, сагатдеш. Кху пӀармат дӀаболабелча новкъа дуй хаьа суна, и къахьоьгуш ву, хӀора ден шайн ден къастаден сахьташ тӀехь. И къахьоьгуш ву, дера ву, вай амалша, Ӏарби амалша, массо а амалшкахь вай новкъа мел йогӀуш йолу хӀуманна къаста а деш, вайн дика мел долу хӀуманна билгалонаш еш, иштта шайн къахьоьгуш ву и кӀант. Дала оьмар, Дала массо а хӀуманна тӀехь цунна аййойла цунна массо а новкъа амал, массо а хӀуманна тӀехь юьхьӀаьржо хьалха вайла и кӀант. Ма чӀогӀа со сагатдеш ву аса кӀантана. Кхин цуьнан дан накъосталла дацахь, сайн ойланашкахь сагатдеш ву со аса кӀантана. Массо а къоман дуьхьа арадеш, шен са охьа а диллина, дӀавуьйцуш ву и кӀант, вайна хаа ма хаьий, муьлхха а оцу буьйхамнах цунна тӀехьа ван а веана, оцу Ӏехабаллар тӀехь, оцу тилам тӀехь цунна урс хьокхур ду ша, цунна мел хьежош долу буьйхам, буьйха дешнаш, и сайна аьлча санна тӀелоцуш Ӏаш ву со. Дела реза хила, цӀа гучувала вийш ма варий и, хилла-кх и, хилла-кх, иштта гучувала вийш, хилла-кх. Ца дацара-кх и новкъа вала ала а суна, суна ца хаьа дела. ТӀеман говзалла тӀехь долу хӀума соца къовса стаг вац цхьаллиг цхьаъ. Иштта аьлла хета суна, хӀунда аьлча чекхвелла оцу хӀуманна тӀехь. ТӀеман говзалла тӀехь муьлхха а агӀор со аравер волуш ву, аравелла а ву, гуттара а со новкъа а ву. Хилар дийнахь и бахьанахь со дийнахь а волуш ву со. ХӀунда аьлча со дуьненца, хӀокху дуьненахь долу кхоллан долу, Дала кхоьллина долу хӀуманца ладугӀуш, иштта вохуш ву олу. Ца хаьа суна. Шу дардалар, ИбрахӀим, никъара кхо хьоьга боху дуьххьара хьан. Бото хьоьга боху, лоьхургайга боху, массага ас шу уггар хьалха делла долу, шу хойуш долчаьрга боху шуна. Дар ма де, оьгӀаз ма гӀо, тӀевеанарг ладогӀа, ала ша хӀокху чу ваьллачуьнга ладогӀа деза, ладогӀа, хӀума дац, йойуш йолу хан сахьт хилийла, муьлхха хан хилийла, цхьа а доьхна хӀума дац. Муха делахь а вай къоман дуьхьа ду хӀара. Тилавелларг вайна маш дохучохь ладугӀуш, хьо, со, кхин верг воцург дуккха нах ма бу вай ладугӀуш хӀокху чохь. ХӀора ма шайн хьекъалехь ладугӀур ду, цунна къастам бер бу. Харц валийла и, бакъ валийла. Оттарш я, хӀуьттаренаш я, и вайгахь товш хӀума дац, нохчашкахь товш хӀума дац, Ӏиттарш яра и осал. Дала Ӏалашдойла вай хӀуьттаренаш лелочарех. Дала Ӏалашдойла вай Ӏиттарш ечарех. Гуттара а накъосталла дара, тӀевогӀург тӀелацарна, шен цхьа товш доцург вайна юкъахь товш воций, вайна гуш ма ду. Осал долу хӀума вайна юкъахь товш доций, вайна гуш ма ду. Дардала оьшуш дац. Дела ша вазваллар тӀехь ма боху ас шу, шу дукха а дийш, шу аз хойш. Аьлла дукха деа суна шу вежарий, йижарий санна, муьлхха а шу валийла. Вай нохчийн дешехь, вай нохчийн маттахь вист мел хуьлуш верг. Хилийла и, ма хилийла и нохчи, нохчи. И нохчех вист хуьлуш суна хойш хилчи, даггара, даггара и вайчух хета суна, вайчух хета суна. Харцахь валахь и, алош, алош, ладугӀуш, ладугӀуш, цунна аз ций вой суна, и муьлхха новкъа и волуш и валехь а. Вайн тӀехӀуттур долу хьол аша ойла ца йо цунна, суна гуш ю и хьо, вай Дала Ӏалашдойла вай мел доккха цӀий Ӏанор тӀехь вай, мел доккха йоккха чӀир тӀехь ду вай дӀа хӀоттийна лаьтташ долу хьол, вай къоман хьол, мел доккха вайна юкъа тесна болу тешнабехк, вайна юкъа тесна йолу ямарто. ХӀунда ца хаьа аша ойла, хӀунда ца йо оцу хӀуманна? Вай цхьа гергара нах ма ду вай шадерш а, цхьана цӀевх ду вай, цхьана меттах ду вай, цхьана махках ду вай шадерш а. Вай мелла а хилла, мелла а, мухха а хилла, вай оцу хӀуманна тӀехь гатто йиш ю. Хир ду, хир ду, цхьа а шеко яц, вай цӀий Ӏанор долуш ду, вовшийн цӀий Ӏанор долуш ду, и хӀума хӀоттур долуш ду, бехк белла вайх. Вай и ямарт нах тӀе а лаьцна, оцу ямарт нах бехк белла вайх. Вай къоман юкъахь боккха бехк бу белла, оцу дуьненахь цкъа а вай дойзина а доцуш ду, вай дойза а дойзийтина, дойза а дойзийтина, дойзичул тӀаьхьа вайна юкъа тесна болу боккха бехк бу, вайна юкъахь бу и. Вай бехк бу и. Нехан нахара вай нахана бехк била меттиг долуш дац. Вай бехк бу и. Вай гӀиллакх къастарна бу и. Вай гӀиллакхахь вай Ӏиннехьара. Вай гӀиллакхахь Ӏиннехьара, гӀиллакхахь воцуш волу, ву юкъа веанарг къаста а веш вай Ӏиннехьара, вай дер дацара и хӀума. ГӀиллакх къаьстина вай. Ца хаьа, цхьадолу хӀуманаш тӀехь со харц хила мега, хьуна къинтӀера довлийша, цхьа а харц ала, цхьаннена хӀуьттаренна ала аьлла дага ца деана суна. Сайн дог лозаделла вай къоман дуьхьа. Вай нохчийн къоман суна дог лозаделла. Даима иштта хилла а вара со, кхо шо хьалха со хӀокху вай хетта дийнахь дуьйна хьавогӀуш вара. Со цхьа дов даьллачохь оцу ладугӀуш Ӏара даимна, кхин юкъара ас даимна лоьхига а олура, лоьхига, витахь, ма вехьа со, ма латвехьа со бахарх ца яра, связь вон йолчунна. Лоьхига даима латавора со, вийр ву, вийр ву ши. Шайгахь дерг ма ду хӀара лата, боху, Дела реза хуьлда хьуна, массанна а шу Дела реза хуьлда. Зазега дукха элира ас, со къаьстина шуна. Со царех къаьстина хьуна, Заза суна ца лаьа суна. Со дог дохийна оцу кӀенташца, чӀогӀа дог дохийна. Кхаа шина шарахь сов хан ю ас оха чуьра ара а ца волуш. Вай вежаршца, йижаршца цхьана барте доьрзур дац те, богӀур бац те вай нах, кхетар бац те оха самон юкъ бохуш. Дера бу, Дала мукъалахь вай самон юкъ бирзинчхьана мел чӀогӀа реза ву со, вай само дерза дезаш ду вай, само яла езаш ду вай, вай само яцахь вай оцу тилламахь галделла лаьтташ дуй вай, вовшийн цӀий Ӏано аьлла, иштта цхьа харцонехь дуй вайн, гуш ма дуй вайн. Вайн гуш ма ду, вай цхьанна дийца оьшуш дац, и хӀора мо иштта ойла йичхьана. Иштта юьхьӀаьржонна долу хӀуманаш Нохчийчохь, цӀелли цӀа Нохчийчу юкъахь лелийна доцу хӀуманаш ду вай тахана лелош. Вайчара, вай аьлчи. Нахана хаза эхь долу хӀума ду вай. Суна со вевзачхьана даимна нохчи волчохь, даимна нийсо хир ю-кх, аша хьан нохчи ву-кх хӀара бохуш, даимна цхьаъ бахьана долуш, массо а къоман сий яхь долуш хьадаьхкина къом дара вай. Таханлера дийнахь чеченец, террорист, чеченец, хьерби бохуш, хӀара вай хӀунда тӀе мел буьллуш болу бехк доккха эхь ду хӀара. Дац и, нахана бехк билла хӀума дац хӀара. Тера дац. Ас сайн кӀант, сайн ледарло ялийтахь, сан кӀанто дина ду и. Хьан кӀанто дер ду и. Вай вайх йолийчу харцо ю и. Ямарт нах, ямарт нах ледарлонан тӀехь болу. Дала Ӏалаш дойла вай. Вай тӀе мел веанарг вай цунна хан йилла, сахьт хилийла, шиъ хилийла, сутка хилийла, де хилийла, цкъа а доьхна хӀума ма дац вай. Ла а доьгӀа, цо дуьйцуш долу хӀумане харцо хилийла, бакъ хилийла, оха шо ладугӀу шорта нах бу. Шорта нах бу. Вайна хаа ма хаьа харцо, бакъо, вайна къасто луш юй. Вайна гуш дуй и шадерг а, само хьаелла вайна пхьармато. Дала сий дойла цунна. Дела. Кхоам хеташ Ӏа со. Сан кӀант валийла-кх и, сан кӀант валар-кх и, ма лорур вара-кх ас и, ма везалур вара-кх со. Дала вахавойла иза а, и санна болу кӀентий. ГӀар чӀагӀ волу кӀант ву-кх и, къоман дуьхьа шайн са ца кхоадеш, шайн са дӀалур долуш, иштта и новкъа хьал биллина болу кӀант ву-кх и. Цуьнан нана ю-кх, таханлера дийнахь цуьнан да ву-кх. Вай массанна хьалхахь кхиабе шайн кӀентий. Лара шайн кӀентий, ас сайн кӀант, суна иштта и хилийла ца лаахь, иштта и хиларна бахьана долуш, со нана ю-кх и кӀант кхоьллина волу бохуш. Сан нана яларх и кхиъвинарг, сан да валарх и кхиъвинарг. Дала аьтту бойла оцу пӀарматан. Ма йоккха самалло елла-кх цо къоман. ХӀун эр ду ас? Сайн дагахь долу хӀума ала ваӀдилли ас. Дела реза хуьлда шуна. Дала суна къинтӀера довла, ца кхеттарг кхетар ву, кхеттарг суна ца хаьа. Вайна юкъахь, вай нохчийн къоман юкъахь цхьа мотт болуш долу къом ду вай. Муха хир ду, къаьсттина дино муха къастор ду хьан цхьа бусулба, не бусулба, шайн луъург хилийла. Цхьана динахь, цхьана гӀиллакхахь дохуш долу къом муха хьакъастор ду? Шайн дайхалла хьадохуш долу, шайн дайша хьалош долу гӀиллакхаш хьакъастор ду. ГӀиллакх, шайн динахь гӀиллакх доьхна волу кӀант. Суна ца хаьа, и муха лорур ву и кӀант ву аьлла. Дела реза хуьлда шуна, Дела реза хуьлда шуна. Шайн доьзалахь самонна, шайн доьзалахь ший сий лоруш, шайн дайхай лоруш, кхуьуш, доьзал кхуьуш болчу шайн Дела реза хуьлда шуна. ХӀун эр ду ас? Хьай, ас ха леци ас шу, суна гечделаш, вела шуна аьлла. Вуьйцу дика хила, марша могуш вогӀу, бала. Дела реза хьуна хуьлда. Самагатде хьуна бакъдерг бакъ долуш. Хатта а хаттар, могуш вуй те, Булат, муха ву те, Ӏалде хаьа волий. Аса забареш, Булат, хьажа ца вогӀу хӀара ву алара, оцу хьажан го боккхуш, Ӏилман тӀаьхьа а кхуьуш, хьажа ца вогӀу хӀара ву олий. Иштта забар вара кху чохь, иштта Васал юкъара дӀаваьлларг хьажа ца вогӀучу ву. Дала могушалла латтар, Булат, Дала собар лойла. Дала иза къоман маьрша де дац, и ган ханнехь хуьлу, барт марзо, шен лар тӀе къам юхадоьжуш и дегга, Дала ханнехь хуьлу, могушалла лойла хьуна а, вай массо а баккхийчарна а. Булат, и чуболчаьрга дара, и чуволчун дуьйна вешан воцург, и цуьнца бакъдерг бакъ де, сов дӀавоьдуш верг даима. Собар дац иштта нах. Цхьа чуволчун дуьйна бухахь болу нах веш, привет, и добрый вечер олуш шиге, привет ала дезий шиго, цхьа осал хӀумаш дуьйцуш верг вац, и соьга переваривать, Булат, соьга-м ца вало. Но нохчашна юкъа а веана, цо привет эр доцу вайн хууш ма ду тӀаккха. Изначально дуьйна вешан воцуш волу бухахь. Ша цхьа хӀума, цхьаъ ладогӀа я цхьаъ хатта веанарг бухахь болчарах вешан ца волчу, кхузара ответ тахка цо, цхьа а пайда эцар бац, я пайда эца веана а вац, и вайн жоп цунна оьшуш дац. Ша олург хьа а аьлла, дӀаала вогӀуш вуй хаа ма хаьа. Иштта ицу меттехь со ву уггар хьалха сихлуш верг, суна а къинтӀера довла, ала-м олу ас, Делора шуна къинтӀера довлаш, оха-м олу массара ладогӀар долчаьрга, хазахеташ, майралла сов яьлла, доьналла сов даьлла, могушалла сов яьлла лелаш вац. ХӀара йоцург проблемаш йоцуш вац, но хӀара ша проблема полная, целиком дин, къоман проблема ю, хӀара юьстах тоьттуш, моя хата с краю бохуш, дӀаяхар хьуна гӀуллакх хир доций уже, кхетам кхетта хьуна. Вай хуу хир далахь, цхьа лар, хӀокху лар тӀе юхадерза деза, цхьа лар мукъам ца йитахь, хьо дуьнен тӀе дӀаволла аьлла, хӀара эршо ю-кх вай къоман тӀехь лаьтташ ерг. Дела реза хьуна хуьлда, Булат, хьуна бехк билли, цхьа а ма дац хьуна къинтӀера шу довха даккхинарш. Тхо собар ца хилар, тхо хьекъал ца хилар, тхо кхетам кӀезиг хилар шу къинтӀера довлчарна тхуна. Булат, марша вогӀийла, буьйса дика хуьлда, кхоьллалц иштта собар деш ву, иштта вогӀийла. Могушалла, барт хуьлда, юхавогӀийла. Нийса Дукха мел аьлларг шадерг, маьрша ду, къера а хила тӀелацар доцург. Цхьа даг дукха. ИбрахӀим, со цунна бехк ма биллахь аьлча-м, харцахьара хир ду. Бехк буьллуш верг-м со ма вуй, хьуна, бутона, бехк билла бохург хӀун ду, вай таханлера дийнахь хьуна Ӏа ойла йича, хьуна хьайна дика хаьа вай Ӏармата дуьххьара Ӏа дуьйна, кхо шо дуьйна хир ду-кх хьуна со дика вевза, уггар юьхьанца ву-кх со хьо царний цхьаьна. Хьо царний аьлча хӀун ду? Ӏармат царний дуьххьара Ӏа дуьйна ву-кх со, шуьций цхьаьна. Массо а харцонна тӀехь долу хӀуманаш дуьйца а дуьйцуш, и харцо йоха а йой, бакъонна тӀе а далош вай хьадогӀуш ду-кх, ИбрахӀим. Вай оцу Пхьармате вай кӀант, вай-м ца хаьа суна, кӀант хенна ву-кх и кӀант. Суна ас кӀант ца лору и, ас суна ас вазваделла и, хьекъалца цунна гуттар а гӀоьртина и шайн некъ лелош волу хьуна ойла еш, даима болх беш и дӀавоьдуш волу дела хӀара пхи шарчохь. Цунна бехк билла цхьаллиг цхьа доцу хӀума ду цунна, цхьаллиг цхьа говзалла долуш ву и, хьекъал долуш ву и. Шайн дӀатаьӀна дӀагӀоьртина воьдуш ву и кӀант. Цунна поддержка еш ву ас кхин маттахь аларна. Цунна накъосталла, цунна товжалла, цунна гӀорталла еш ду вай, хьо ву, ИбрахӀим, уггар хьалха, уггар хьалха хьо ву. ХӀунда аьлча ахь дукха накъостий уггар хьайн бу бохуш болу, уллехь болу накъостий къастабина ахь, харцо лелош буй хууш. Харцо лелош буй хууш, къастийна болу хьан накъостий, сан накъостий, вайна гуш ду иш. Цо лелош болу балха тӀехь долу хӀуманна тӀехь вай гуш ду вай, цо самолуш йолу хӀуманна тӀехь цхьа а йоцу харцо юй. Цундела вай хӀокху чу бохуш болу муьлхха а хуьлийла и. Вай цхьа агент вуй, вагент вуй бохуш, и дуьйцуш долу хӀума дийца а ца дуьйцуш, и оьгӀазлонаш а ца лелош, чу вогӀуш волчуьнга вай ладогӀа деза. Хуьлийла и шайн луъург хуьлийла и. Оцу Путинан ца хаьа суна, оцу шайтӀан агӀо тӀера и ваккха а ваьккхина, окху чу веа валахь и вай мотт буьйцуш. И чу веа валахь вай цунна хӀуьттаренаш я, иттарш я, вай церех дац. Вай нохчий хила дезаш ду, вай оьзда хила дезаш ду. Хьанна хьалха ладогӀа хууш. ЛадоьгӀу. Цу дуьйцуш волу, цу харцо юьйцуш волчуьнга ладоьгӀу, цу харцо юьйцуш волчуьнга ладугӀуш, хьо сой ву, хьо виъ воцург шорта ма бу окху чохь. Царна ша мел волчуьнга гуш ма ду цо дуьйцуш долу хӀума, бакъ хуьлийла и, харц хуьлийла и. Цо дуьйцуш долу хӀума шадерг окху чохь запись еш, хӀокху юкъанехь ладугӀуш лаьтташ ма ду хӀара шадерг а. Юха цо ша а ладугӀу ша дуьйцучуьнга. Вай иштта къастам беш бу уьш. Вай окху чу веанарг чу веа а валле, тоьх, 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 вай жӀаьла санна кхоьссина хьакха чуьра аравахийтарх, вайна тӀехь оьгӀазло йолу. Вай и дац вай лело дезаш бов, и лело безаш бов боху. Сан кхетам бу хьуна, ИбрахӀим, хьайн билла балахь, суна бехк биллахь. Суна иштта алий хета, юьхьанца, юьхьанца. Со цӀеллиг цӀа тӀаьхьаьрчарна хьалха, тӀаьхьаьрчаьрца хилла вац хьуна. Со мел хилчахьа гуттара хьаькам волччо со гуттара хьалха вуьллура. ХӀунда вуьллура? ЦӀеллигал цӀа сайх цӀе яккха вац со. Хьайна луучахь, хьайна луучахь хьуна. Вуьйцур вац ас вай, со хьо вуьйцучохь дац хӀара. Вай дийца дезарг вайнаг ду. Вай ладогӀа деза вовшашка. Иттарш шера вовшийн цхьа бехкаш бихкичахьана ма дац вай, хьуна хаа ма хаьа вай доций. Вай хӀара некъ дӀалело безаш бу, вай хӀара некъ хьалабаккха безаш бу. Вай тиламахь ду, дуккха нах ду вай тиламахь. Вай эр ду. Дела схьа, ИбрахӀим, суна вай тӀажима вовшашка ладогӀийла лаьара суна, вай вовшашка ладугӀучохь. Вайн тӀе долу хьал чӀогӀа ирча хьал ду хӀара. Цхьаъ юха а тӀаккха ала хӀума доцуш дерг ду хьа, дуьйцур боху ду. Иштта Ӏама везаш ву хӀуманна юкъахь цхьа. Нахана юкъахь лелош долу гӀуллакх дуй. Цунна иштта Ӏама Ӏемаш. Галваьллачигахь нислуш цхьа иштта ца хилча. Дуьххьара, юьхьанца вийна ца хаьара, дукха хӀуманаш юха иштта. Цхьа хӀума лело волавелча бен, кхетам хьа ца бо. Цхьана гал ихча, нисалуш, юха ца дели. Булат, марша вогӀийла. Марша вехийла. Могуш вехийла. Сингат хӀума доцуш вацара хьо, да. Воцуш дукха яра хьо. Сагатайте хьан. Могуш Дера. Марша ву, ву, ву. Дала бу асан. Дала бу асан. Дера ву. Со санна могуш далар. Ша дег вай къомма, мел могуш ву-кх со, мел маьрша ву-кх со. Цхьаллиг цхьа. ХӀара аьлла вай къомехь долу хьол доцург кхин цхьа а саготтам болу хӀума долуш вац со. Дера вац. Сайн говрашца, сайн говрашца, сайн даьхница, сайн доьзалца, массо а хӀума. Иштта самукъанехь ву со, и цхьа самукъа доцург. Сан доьзал хӀун ду аьлча, сан доьзал вай къом ду-кх. Вай къоман ойла йича, сингаттамехь ву, цу къамел дац. Сайн ларам дӀабийча, и цхьа сингаттам бу-кх сан. Къоман сингаттам. Таханлера дийнахь. Ша дерг къаста а къастина, ша дерг къаста а къаьстина. Ойланашкахь массо а хӀума къастадина долу. И цхьа сингаттам бу-кх. Сайх къаьстина, сайх аьлча. Дера, сан цхьа а сагатдан хӀума дац, сайн говрашца, сайн даьхница, сайн доьзалца. Если так не получается, возьму только, что есть у меня под ногой, аьлла гӀазкхашна дайна. Кхин хӀума дац. ТӀевеарг тӀелоцур ву, новкъа воккхург новкъа воккхур ву. Кхин цхьа а хӀума дац. Оьшуш хӀума дац кхин. Дера, ларам бу, тӀевеанчуьнгахьа, новкъа воккхунчуьнгахьа, сайгара цхьа а, сайха дегабаам болуш хӀума дац цхьа а. И сингаттам вай массаьрга нохчалла йогучун хила безаш бу. Шен нохчийн дог долчун шен къомехь сагатдан дезаш ду. Ца дича ца долу. ТӀаккха къам ца хилча, дӀадолу и дегем. Мотт, къам, гӀиллакх, нохчалла долу. ДӀадаххаш лелаш ду-кх, цунах ойла еш ю массара а. яххьаьнца вайх долу хӀума дуьйцуш Ӏаш ма дуй вай. ТӀаккха тӀаьхьа вай хӀокху чохь дуй хууш, ле муха дала дуй ца хууш хилахь а, чу веа цхьаъ хуьлу-кх, цхьа шегара долу хӀума цхьа ала гӀерташ. Вайгахь долу хӀума вайна хууш ма ду хӀокху чохь ладугӀучарна, олучарна. ТӀаккха чу веачуьнга ладоьгӀу, хӀун боху те, хӀун ду те цунна дагахь долу хӀума, хӀун дахьаш веана те, алий, вай ладогӀа хан я ма юй. Я ма юй, хӀунда боху ас, вай кхо шо хан ю-кх хӀокху чохь долу. Вай сахьт дайарх, муха хан еарх, цхьа а доьху хӀума дац. Харцвелла вогӀучунна вай ладоьгӀу, тӀаьхьенца цуьнга шиг-шиг ша дуьйцуш долу хӀуманна кхетам цунна тӀе а боьллина, цуьнга шигга ша дуьйцуш долу хӀума харцахь даккхара, иштта цхьа нислуш меттигаш ю. И хӀума вай леладахьара хӀокху чохь, и бакъахь хета суна, и бакъахь дара иштта леллича. Вай чу веа а валале, цхьа харц хилийла, хӀуьттаренна хилийла, муха хилийла, тоьхна иштта цхьа вай лалугӀуш Ӏаш а гуш ма ду яра шадерг а. Аракхоссарх, тӀаккха кхин болчара, и санна болчара, цунах бахьана лоций, вайна бехк буьллуш долу хӀума доккху цара. Церан бакъо ю и даккха, иштта бакъо йолу царна и даккха. ТӀаккха цунах лаьцна боху ас, вай тоьхна-тоьхна дӀаэва, и вайгахь товш хӀума дац и цӀа далахь. Муха хилийла, харц дуьйцуш хилийла, чу веа цхьа хӀуьттаренна, цхьа вайна юкъа дала деш хӀинца, вай къоман юкъа дала дина долу хӀара и къастамаш дала деш и веачий, вай ладугӀуш, Ӏен цунах цхьа а доцу хӀуманна тӀехь, цуьнга шига ша дийцинчунна ладоьгӀу, юкъара къаставича, цунах алсам долу вайна ладугӀучарна. ХӀокху чохь ладугӀуш болу нах шортта вай бан ма буй, вистхуьлуш иш бацахь а. ТӀаккха вай и болх бича вай хьарматна накъостал хуьлу вай деш долу хӀуманна тӀехь. ХӀунда аьлча вай хьарматна накъостал вай ца дахь, вай цунна муьлхха агӀор накъостал дан дезаш ду. ХӀунда аьлча муьлхха агӀор аьлча-м харц ву со, харц луьйчахьа вай саца а вина, хьажал, кӀант, хӀара ахь иштта дича, гуттар а бакъахь хир ду аьлла, шен бакъахь хеташ волчо аьлча, цунна и накъостал ду. ХӀунда аьлча жима кӀант ву и, и хӀинца дӀа новкъа дӀавелла волу кӀант ву и. Ну, нийсонан тӀехь и вуй, вайна хьан гуш ма дуй, и харц велахьара вай тоххара, тоьхна, тоьхна, тоьхна сацор вара и. Хьаммо сацор вара и. Вайна гуш ду и, и бакъонан тӀехь вуй, цу нийсо луш юй, цо само луш юй. Ала хӀума доцуш, согара хетташ, хьармат, цхьалли цхьа ала хӀума доцуш, цо делла долу хӀума, цо новкъа даьккхина долу хӀума, цо само луш долу хӀума, хӀунда ца хаьа, цо муьлха агӀор, цунна Дела реза хуьлда аьлча, и кӀезиг хуьлу. Накъостал хӀун ду хьуна аьлча, иза кӀезиг хуьлу. Мел доккха хӀума ду и, цо лелош долу хӀума, цо новкъа баьккхина долу хӀума. Ойла йинчунна, муьлхха ойла йинчунна тахана лаьцна, цо лелош болу новкъа долу хӀуманна тӀехь и аша и буьйхамаш хьа а даьккхина, цунна са доккхур долуш, иштта буьйхамаш ю-кх цунна тӀаьхьа яьллаш. ХӀун аьлла? ХӀун аьлла? шайн дайх хьадохуш долу хӀума цо новкъа даьккхина аьллий, хьенан дайша новкъа доккхуш долу хӀума новкъа даьккхина аьлла доккхур ду цуьнан са. Муьлш бу иштта цуьнан са доккхур ду, цуьнан нанна хьежош, дена хьежош, кхиболу болу нах. ХӀун аьлла? Цо шайн дайх хьадохуш долу хӀума новкъа даьккхина аьллий, цу хӀуманна ойла ян лаьа суна. Цу хӀуманна ойла йина, и цуьнан са доккхур ду ша бохуш болу нах, и хӀун аьлла доккхур ду аьлла ладогӀа лаьа суна. Муьлш бу уьш? ХӀун аьлла бу уьш? Са даккха, сайнаг даккха цкъа хьалха. Сайнаг. Цунна аьлла долу, мел аьлла долу хӀума цкъа хьалха цунна дӀа а кхачале, оцу пхьармат боху кӀантана дӀа а кхачале, цкъа хьалха сайна аьлча санна хета суна массо а хӀума цара мел аьлларг. Сох чекхбаьлла кхачийла уьш цунна тӀе. Сох чекхбаьлла кхачийла уьш. Цунна са даккха дезахь, ас доккхур ду цунна са. Цкъа хьалха са даккхийла цара шаьш, са доккхур ду бохуш долу хӀуманна тӀехь суна тӀе а кхаьчча. Со мила ву хаа лаахь, соьца личке велча хьанна, муьлххачунна ас со мила ву, со мичахь ву дӀахоуьйтур ду, муьлххачунна. Ша и Саудовский Аравера и король, и милла валахь, и хьавеачий, цхьа а бен бахьаш а воцуш. Дала сий дойла цунна. Дала цунна новкъахь даимна хьалло лойла цунна. И санна кӀентий эша ма войла, и сайнаг валарх и. Хьегга хьегга Ӏийр вара-кх со, и сан кӀант валарх и. Болуш бу сан кӀентий. Шайн Дала мукъалахь, шайн Дала мукъалахь оцу новкъа сан кӀентий дӀагӀур бацахь. Шайн дайх мел дохуш долу хӀума новкъа а доккхуш, шайн дайх мел делла долу хӀума новкъа а долуш, и новкъа лелош, иштта кӀентий ас, сайн кӀентий иштта дӀанисбийр бу хьуна. ЦӀеллий цӀа! Оцу шайтӀано, оцу маьждиг чохь, оцу молланаш бохуш долу, оцу шайтӀал тӀехь Ӏеха а белла, сайн кӀентий хир бац шуна. ЦӀеллий цӀа! Дера ду. Дукха Ӏехалла ду вайна юкъа тесна долу, вай къастадина долу хӀума. Дала Ӏалашдойла вай оцу хӀуманах. Марша вогӀий, Булат, дика дийла. Дукха хан яра хьо хезаза, могуш-маьрша лелий. Ас хийтий хьо хеза.